Në pïïr jut cïn athiëëc ba ya bäk kuat, ee kë piɛth ba pak ë raan. Ba röör tïŋ ka yï wɛɛi yï mɛnhdu yï yamit. Acïn kën apiath të nyiëëc cäk piny nɔm awär mɛnhdu. Tuɔŋdiɛ̈ aca miɛt ë piɔ̈u ba yï loor man ë yɛn nhiaar. Panduɔn ëbɛ̈n ku yï wuur ku mama du atëtïn ya. Welcome to the world of joy, baby malaika. Yen ke piny de kuar kuɔn in cu loor ba mɛr awai. Welcome to the world of joy, baby malaika. Welcome to the world of joy, baby malaika. My name is Peter Chicho, happy baby shower day. Panduɔn ëbɛ̈n ë yï wuur ku mama du atëtïn ya. Welcome to the world of joy, baby malaika. Yen ke piny de kuar kuɔn in cu loor ba mɛr awai. Welcome to the world of joy, baby malaika. Happy baby shower day. Yïn ye pïïr diɛ̈ wïc acam ada yïn ë many ɣɛɛr piny cë ya yïn bu lɔɔr wo mɛth cë bɛ̈ndu na wai ye piɔ̈u nhiaar wo mit piɔ̈ɔ̈th bul du ka bï dɔm ë lup. Alɛc, alɛc, cë alɛc, Nhialic ë paan nhial, Nhialic ë kuar kuɔ bɛ̈ndu piny nɔm acï rɔt tïŋ, ee kënë cï thany thɛɛr ke raan ëbën bï kɛɛr abï cïn de ɣɔɔr ë tiɔm nɔm. Piɔ̈nde nhiëër ë mɛn diɛk abä kuɔny bɛ̈n. Panduɔn ëbɛ̈n ë yï wuur ku mama du atëtïn ya. Welcome to the world of joy, baby malaika. Yen ke piny de kuar kuɔn in cu loor ba mɛr awai. Welcome to the world of joy, baby malaika. Welcome to the world of joy, baby malaika. My name is Peter Chicho, happy baby shower day. Panduɔn ëbɛ̈n ë yï wuur ku mama du atëtïn ya. Welcome to the world of joy, baby malaika. Yen ke piny de kuar kuɔn in cu loor ba mɛr awai. Welcome to the world of joy, baby malaika. Happy baby shower day. Yïn ë piath ë mɛnhdun ca dhiith. Yïn ë riëëu të cïn manydu keer bï panydu cïn ë thok ë cï liɛɛt de bar. Yen ë ka yen ë lɔ̈ŋ Nhialic ca tek ayic bï mɛn bï ɛn kɔc në dhiu biɛny ŋa piny ka yen ë ruaan. Na cɔl akɔ̈l kë yïn dɔŋ piny nɔm ë mɛn ca dhiith. Panduɔn ëbɛ̈n ku yï wuur ku mama du atëtïn ya. Welcome to the world of joy, baby malaika. Yen ke piny de kuar kuɔn in cu loor ba mɛr awai. Welcome to the world of joy, baby malaika. Welcome to the world of joy, baby malaika. My name is Peter Chicho, happy baby shower day. Panduɔn ëbɛ̈n ë yï wuur ku mama du atëtïn ya. Welcome to the world of joy, baby malaika. Yen ke piny de kuar kuɔn in cu loor ba mɛr awai. Welcome to the world of joy, baby malaika. Happy baby shower day. Victoria Deng Maŋuak. Godwin Production. Maŋadiɛ̈ yen abut tɛɛr ba yï jɔɔk ku jɔ wɛn kaai marum. Yen alɛ̈k kë kɔ̈k anhiɛɛr ya. Yen alɛ̈k kë kɔ̈k ayen ya lɛi nɔm maar ku nyan kaai ku wudia ku wan mɛth kun diɛk ala cuk. Maŋadiɛ̈ yen abut tɛɛr ba yï jɔɔk ku jɔ wɛn kaai marum. Yen alɛ̈k kë kɔ̈k anhiɛɛr ya. Yen alɛ̈k kë kɔ̈k ayen ya lɛi nɔm maar ku nyan kaai ku wudia ku wan mɛth kun diɛk ala cuk. Maŋadiɛ̈ yen abut tɛɛr ba yï jɔɔk ku jɔ wɛn kaai marum. Yen alɛ̈k kë kɔ̈k anhiɛɛr ya. Yen alɛ̈k kë kɔ̈k ayen ya lɛi nɔm maar ku nyan kaai ku wudia ku wan mɛth kun diɛk ala cuk. Kuɛi rɔn bä tiɔp dhuëëŋ diɛ̈ ca cieŋ melic. An cï kööl ë dhiëëth ë laŋ wiɛɛu ke kɔ̈k abï aduɔɔt ke dhuëëŋ mɛndiɛ̈. Ku ɛn bï lɔŋ ë dhuëëŋ cam rin mɛnkun dhiëëth ë jäŋ kua jiëëŋ wa cï liu kë looi jäŋ. Cï raan wën ë kɔc ciɛɛn ë kɔc kɔ̈th rem ë miök alɛŋ wiɛɛu ya rɔt piŋ jut dhuëëŋ diɛ̈. Buk liaam riaarë, wek ë kërë kuar kuat bɛ̈ɛ̈r, wadhiëŋ Ajiaŋ ku Ajiëŋ ku Alaŋ Wiɔ̈u. Woi kuan cieŋ wëŋ wëŋ në woi ye nyïïr ke ɣaac ë thiɔ̈ɔ̈ŋ nïïm, ɛn a dhuëëŋ cï man piööc acieŋ paande. Tiŋkï në mɔ̈ɔ̈k ku ya ku kek bäku, tuŋ amer nyan käi, yak tuŋ wën jal Ajiaŋ, Ajiaŋ dhil dhuɔ̈k thii. Jɔr ale yɔŋ ë Marial dhil juɔc ku pakawut, yar awër nyi juk aban wäär, yar bï ye yual yai. Ku dɔm aŋɔ̈ɔ̈r Ajiaŋ yai, abï tɔ jɔl akɔ̈l nyin. Buk liaam riaarë, wek ë kërë kuar kuat bɛ̈ɛ̈r, wadhiëŋ Ajiaŋ ku Ajiëŋ ku Alaŋ Wiɔ̈u. Woi kuan cieŋ wëŋ wëŋ në woi ye nyïïr ke ɣaac ë thiɔ̈ɔ̈ŋ nïïm, ɛn a dhuëëŋ cï man piööc acieŋ paande. Tiŋkï në mɔ̈ɔ̈k ku ya ku kek bäku, tuŋ amer nyan käi, yak tuŋ wën jal Ajiaŋ, Ajiaŋ dhil dhuɔ̈k thii. Aŋäär ku ye dïn ë marit, marar athiɛn alek kï kɔ̈kë. Aŋäär miëk Ajiaŋ, miëk Alaŋ Wiɔ̈u kï kɔ̈kë. Aduɔl cï mar dhïn juac ku pakawut. Aŋäär ku ye dïn ë marit, marar athiɛn alek kï kɔ̈kë. Aŋäär miëk Ajiaŋ, miëk Alaŋ Wiɔ̈u kï kɔ̈kë. Aduɔl cï mar dhïn juac ku pakawut. Aŋäär ku ye dïn ë marit, marar athiɛn alek kï kɔ̈kë. Aŋäär miëk Ajiaŋ, miëk Alaŋ Wiɔ̈u kï kɔ̈kë. Aduɔl cï mar dhïn juac ku pakawut. Lɛ̈k kɔ̈k aba piööny diöör kë ayic ë riɛm, lɛ̈k kɔ̈k anhiaar rot. Rin ku athöŋ, rin ke läŋ thɔ̈ɔ̈r ku pan awic, rin ke dhiën aluk keec. Tiŋ liec ba piɛŋ jɔt, yen ke tiŋ dhiën dak amakur, tiŋ röt ŋuan kak dhiënë, yen ke tiŋ dhiën alɛ̈k kɔ̈k wei cïn yiɛɛr bï yum yai. Ke bä ke piɔ̈ɔ̈ny ë märkiɛ̈nkë, rɔ̈ɔ̈r ë yäŋ Makuëi man adur Mayɔm Deŋ, abun ë jäŋ juɔc mɛn Madɔɔr Adeer ku Aluŋ Atem. Ëmɛn ë nyiɛr Bol Deŋ ku Acol Maŋar Dai, man agän ë tiiŋ Arɔk. Adan ë Kuɔl man Acol ë Gɔ̈k ku ye cï rin yäŋ. Ëmɛn Lual Mathiaŋ ku Aŋar Gäräŋ Jɔk. Man Akuɔl Deŋ Akɔl, nyan ë Dum Deŋ Acieŋ paande. Ku man Abun Mabiöör Ajɔŋ de Col Läŋ, nyan Amathan Deŋ. Acol Alëk ë man Aläŋ Mathiaŋ Deŋ, ku Yär Mayen. Ë man can ë jäŋ can can atɔ̈r yom. Ku maar aŋɛ̈n ë puɔny aguur ë nyan ë wëlɛi. Tiŋ liec ba piɛŋ jɔt, yen ke tiŋ dhiën dak amakur, tiŋ röt ŋuan kak dhiënë, yen ke tiŋ dhiën alɛ̈k kɔ̈k wei cïn yiɛɛr bï yum yai. Ke bä ke piɔ̈ɔ̈ny ë märkiɛ̈nkë, rɔ̈ɔ̈r ë yäŋ Makuëi man adur Mayɔm Deŋ, abun ë jäŋ juɔc man Madɔɔr Adeer ku Aluŋ Atem. Ëmɛn ë nyiɛr Bol Deŋ ku Acol Maŋar Dai, man agän ë tiiŋ Arɔk. Adan ë Kuɔl man Acol ë Gɔ̈k ku ye cï rin yäŋ. Ëmɛn Lual Mathiaŋ ku Aŋar Gäräŋ Jɔk. Man Akuɔl Deŋ Akɔl, nyan ë Dum Deŋ Acieŋ paande. Ku man Abun Mabiöör Ajɔŋ de Col Läŋ, nyan Amathan Deŋ. Acol Alëk ë man Aläŋ Mathiaŋ Deŋ, Yär Mayen. Ë man can ë jäŋ can can atɔ̈r yom. Ku maar aŋɛ̈n ë puɔny aguur ë nyan ë wëlɛi. Na ŋɔ̈t ë cï rɔt kɔn ku ka cie ë tek ë jiëërɛn. Wëi lëŋ na ŋɔ̈t da, dïïr wën ma ya cäŋ duɔ̈ɔ̈t kën can atɔ̈r yum. Ku dɔ̈ɔ̈r ë Deŋ, ku dïïr Maŋar ë thun, adhuëëŋ ka wan ë pïïr luɔi ke dhiëëp panda ba wël. Ku na ŋɔ̈t da, wä cie liu tï nɔm tueŋ, wä ye tï mat ë lööŋ ku ciɛŋ ke. Ku na ŋɔ̈t ë cï rɔt kɔn ku ka cie ë tek ë jiëërɛn. Wëi lëŋ na ŋɔ̈t da, dïïr wën ma ya cäŋ duɔ̈ɔ̈t kën can atɔ̈r yum. Ku dɔ̈ɔ̈r ë Deŋ, ku dïïr Maŋar ë thun, adhuëëŋ ka wan ë pïïr luɔi ke dhiëëp panda ba wël. Ku na ŋɔ̈t da, wä cie liu tï nɔm tueŋ, wä ye tï mat ë lööŋ ku ciɛŋ ke. Riaar ë ka bɔ̈ tuny de wä apiɔ̈ɔ̈ny abï ɣet. Gɔ̈ŋ thok ë wɛn yɔn ë ɣɛɛth thɔŋ many Deŋ. Riaar ë miëth ka ŋɔ̈r ba biɛɛny mɔ̈r ë wun ë döl ë pan kɛt aba ɣet. Mai Mariar ë wun luɛɛl cï buŋ rɔu. Mɔ̈r ë wun ë döl ë wun dït ë jaŋ bä jiëŋ. Mariar anɔŋ awer awer ë maŋa ku buŋ aɣat. Aŋɔ̈r ë rin ë thiëër ku rɔu amɛi löŋ. Ayen bï cieŋ jiëërë. Ɛŋ ai ku ruëët të baai nɔm tueŋ. Wun ë kuany anyar pɛɛi ka mɛi löŋ. Athɔn cï guaŋ nɔm ë tui. Sun ë can ë dïŋ atɔ̈r tui nɔm tueŋ. Wut apiu lic ku kuat dhal ku piu dït. Nyiŋa ku wä kɔɔr ke ku wok riɔ̈ɔ̈k. Wä cieŋ lic ku nyuäŋ nɔm diäk. Juŋ atuny ja riɛŋ ku pakeer wun aja. dhuak keek, yïn aŋuɛ̈ɛ̈n cie dhuak. Aŋärɛ̈ɛ̈r ë dap cie bur amɛi lon, wä yïn ŋic cieŋ cie rɛ̈ɛ̈r. Eeŋa ë kɔ̈r wëët të baai nɔm tueŋ, wun ë kuany anyar pɛɛi ka mɛi lon. Athɔn cï guaŋ nɔm ë Tuic, wun ë can ë diŋ atɔ̈u tui nɔm tueŋ. Wut apiu lec ku buat ɣɔl ku piu dït, yeŋa bï wɔ kɔɔr ke bï wok riɔ̈ɔ̈k, wɔ cieŋ lik, ku nyuäŋ nɔm diäk, yuŋ atuny ja riɛŋ ku pakke, wun aa jak ke, yïn aŋuɛ̈ɛ̈n cie dhuak. Rɛ̈ɛ̈r adhiën atɔ̈r yom ke maŋar ë thon aban wundït të lek kade, cä piŋ rin ë baai palek. Alim athiëëi wun ë bɔn ë gaar ku bäär atueŋ. Yen baai guany jaŋ pïïr de yic mɛnh nyan. Acie miɔɔc kë rac aye gam kë piɛth bï röt kuɛth. An alim athiëëi cï nɔm wek. Ɛn adhuëŋ maŋar an cie thɔ̈l la daai thëëi ku wɛɛr agɔk. Riɛɛr adhiën atɔ̈r yom ke maŋar ë thon aban wundït të lek kade, cä piŋ rin ë baai palek. Alim athiëëi wun ë bɔn ë gaar ku bäär atueŋ. Yen baai guany jaŋ pïïr de yic mɛnh nyan. Acie miɔɔc kë rac aye gam kë piɛth bï röt kuɛth. An alim athiëëi cï nɔm wek. Ɛn adhuëŋ maŋar an cie thɔ̈l la daai thëëi ku wɛɛr agɔk. Ku ka ye kuan abuɔn ë gaar wun ë leŋ rïth. Wundït ruɔn ma ya pol ë pac, wundït ë pany gaar wut amɛi ma liɛth ma yɔm däk baai. Wun ë gut aja, wun mɛi bäny ma biur ŋuec, wut amɛi bɔny wun tɔ leŋ arɛɛt aɣɔc jök. Ke con than ayɔr ke col luɛɛth, col agun ma yɔm, ku nɔt diɛl leŋ piu. Col agut au, ka ye kuan abuɔn ë gaar, yeŋa gër anɔm, ɛn mɛnh nyan ë Mariar Col, yen ë bol ë leek ku jɔŋ leek, yen ë bol atem ɣɔŋ maŋadït, ku aliɛɛr agut ma dul aɣɔc thɔn, ke gut ajɔu ma jɔŋ leek, yöŋ ë bɔ̈r yiic ku ya mɛnh nyan ë wun ë leek kade raan cï rɔt kuɛi, an ye cɔi maŋar thiëëk. An ë kɔc ɣer ku ciɛɛŋ ku rɔt bï cï duut ke kɔc piɛth mɛnh bï a cuk tïŋ. An nhiaar wut aŋot dac wut pale panden yï ma nyan jɔŋ lek. An cïn guɔ cuɔl, an cïn ë mɛi diɛɛr akɔɔk ë nyuäŋ pale. Bïn dïït lɛŋ rïth, yïn ë bɔ̈r kë kɔ̈k. Wɔ cie kuan röt ruɔi röök, röt ruɔi wec kɔc ɣer wut ca puɔth. Wɔ kɔc kɔc ka kuɛŋ lek, ku Gäräŋ ku Ŋɔŋ, Bayaŋ lek, ku Alir lek, ku kɔ̈k akan lek, panɔm ku kuɛɛr acie mɔny, wun gut aja, wun dïït ma piöör ŋuɛc. An ë kɔc ɣer ku ciɛɛŋ ku rɔt bï cï duut ke kɔc piɛth mɛnh bï a cuk tïŋ. An nhiaar wut aŋot dac wut pale panden yï ma nyan jɔŋ lek. An cïn guɔ cuɔl, an cïn ë mɛi diɛɛr akɔɔk ë nyuäŋ pale. Bïn dïït lɛŋ rïth, yïn ë bɔ̈r kë kɔ̈k. Wɔ cie kuan röt ruɔi röök, röt ruɔi wec kɔc ɣer wut ca puɔth. Wɔ kɔc kɔc ka kuɛŋ lek, ku Gäräŋ ku Ŋɔŋ, Bayaŋ lek, ku Alir lek, ku kɔ̈k akan lek, panɔm ku kuɛɛr acie mɔny, wun gut aja, wun dïït ma piöör ŋuɛc. Dol dï wɔ ka jɔk ke miëk ë laŋ wiɛu. Wun an jɔny dɔŋ ku bɔ̈ ka wut. Woi ri go cie cieŋ anai wun many duɛɛr wun many thɔn agut au ku deŋ acuil. Rin piɛth ë dï lo laŋ wiɛu aye rin piɛth. Ayan ke tɔ̈u yɛl yɛl dï raan thɔc kuëër. Dol dï wɔ ka jɔk ke miëk ë laŋ wiɛu. Wun an jɔny dɔŋ ku bɔ̈ ka wut. Woi ri go cie cieŋ anai wun many duɛɛr wun many thɔn agut au ku deŋ acuil. Rin piɛth ë dï lo laŋ wiɛu aye rin piɛth. Ayan ke tɔ̈u yɛl yɛl dï raan thɔc kuëër. Dol dï wɔ ka jɔk ke miëk ë laŋ wiɛu. Wun an jɔny dɔŋ ku bɔ̈ ka wut. Woi ri go cie cieŋ anai wun many duɛɛr wun many thɔn agut au ku deŋ acuil. Rin piɛth ë dï lo laŋ wiɛu aye rin piɛth. Ayan ke tɔ̈u yɛl yɛl dï raan thɔc kuëër. Mariar ë miëk ë laŋ wiɛu aba thiɔ̈ŋ nɔm bï jiëŋ daai. Cäŋ piny math Mariar ë. Wɔ jöŋ rem paka ku rem lual ku rem adör. Mɔr ë wun ë dol deŋ aban alɛc atiëëc rin. Kɔc ë thiëëc ke kɔ̈k ë laŋ wiɛu ka jam ba jiëŋ anhiar ba dɔl ë jam yï wun ë can adɔr yom. Ku tïŋ ë duöt ku dït ë maŋar ë thon acie mɔny, ranyda ku paka wut. Kɔc ë thiëëc ke kɔ̈k ë laŋ wiɛu ka jam ba jiëŋ anhiar ba dɔl ë jam yï wun ë can adɔr yom. Ku tïŋ ë duöt ku dït ë maŋar ë thon acie mɔny, ranyda ku paka wut. Kɔc ë thiëëc ke kɔ̈k ë laŋ wiɛu ka jam ba jiëŋ anhiar ba dɔl ë jam yï wun ë can adɔr yom. Ku tïŋ ë duöt ku dït ë maŋar ë thon acie mɔny, ranyda ku paka wut. na yek thiaak maŋ. Nyan cï ŋic dït ë ruɔp bɛ̈ɛ̈i, cïn cï maŋ ɣɛɛr kuet duŋ anɔm ku yer ɣɔ̈k. Mariɛt abï nyïïr ke nyïïr ka kööldï, ku cï nyan athiaak cï ke cï pïïr athɛɛr yök. Nyan duk akuc tiɛɛl acie kuat. Adɔŋ aya thiëëk nyaar lic kë lukɔ̈ɔ̈r nyan thïn ya wën Marial nyïïr ë duŋda yek thiaak maŋ. Nyan cï ŋic dït ë ruɔp bɛ̈ɛ̈i, cïn cï maŋ ɣɛɛr kuet duŋ anɔm ku yer ɣɔ̈k. Mariɛt abï nyïïr ke nyïïr ka kööldï, ku cï nyan athiaak cï ke cï pïïr athɛɛr yök. Aŋɔɔr aya thiëëk nyaar lic kë lukɔ̈ɔ̈r nyan thïn ya wën Marial nyïïr ë duŋda yek thiaak maŋ. Nyan cï ŋic dït ë ruɔp bɛ̈ɛ̈i, cïn cï maŋ ɣɛɛr kuet duŋ anɔm ku yer ɣɔ̈k. Mariɛt abï nyïïr ke nyïïr ka kööldï, ku cï nyan athiaak cï ke cï pïïr athɛɛr yök. Nyan duk akuc tiɛɛl. Nyan wun na yen ke nɔm adhɔ wun cï dhiëëth wun tïŋ nyan duk akuc cɛŋ rany aka cï man caal ke ŋic cɛŋ. Na kɔn tïŋ piɛth adun la kaat pei na thiin në kuël pan dun. Tiamda piɛth aya nyïïn loi ya kɔc nyan duk akuc cïn. Nyan wun na yen ke nɔm adhɔ wun cï dhiëëth wun tïŋ nyan duk akuc cɛŋ rany aka cï man caal ke ŋic cɛŋ. Na kɔn tïŋ piɛth adun la kaat pei na thiin në kuël pan dun. Tiamda piɛth aya nyïïn loi ya kɔc nyan duk akuc cïn mala. Nyan cär ka daap ë nyan cï wɛ̈ɛ̈t adï yï dhiëk. Acïn diɛɛr bï pande la cieŋ adï nyan cï dhiëëth ë liɛɛr nɔm ke lɛn kuöi ke yï pial. Nyan cär ka daap ë nyan cï wɛ̈ɛ̈t adï yï dhiëk. Acïn diɛɛr bï pande la cieŋ adï nyan cï dhiëëth ë liɛɛr nɔm ke lɛn kuöi ke yï pial. Flower cie biɔŋ awel kïnde aŋic guɔ̈m. Nyan awut tïŋ wan ciëër yen, ë mïth ke meet abï cam dut, yen ŋa cam thöör, nyan duk ka cïn piɔ̈u adhɔ̈r kë ril piɔ̈u. Nyan dɛn cie kɔ̈u rur, nyan më luŋ kë cï dhiëëth ke piɔ̈nde, nyan dɛn lɔ. Flower cie biɔŋ awel kïnde aŋic guɔ̈m. Nyan awut tïŋ wan ciëër yen, ë mïth ke meet abï cam dut, yen ŋa cam thöör, nyan duk ka cïn piɔ̈u adhɔ̈r kë ril piɔ̈u. Nyan dɛn cie kɔ̈u rur, nyan më luŋ kë cï dhiëëth ke piɔ̈nde, nyan dɛn lɔ diudu. Aŋɔɔr aya thiëëk nyaar lic kë lukɔ̈ɔ̈r nyan thïn ya wën Marial nyïïr ë duŋda yek thiaak maŋ. Nyan cï ŋic dït ë ruɔp bɛ̈ɛ̈i, cïn cï maŋ ɣɛɛr kuet duŋ anɔm ku yer ɣɔ̈k. Mariɛt abï nyïïr ke nyïïr ka kööldï, ku cï nyan athiaak cï ke cï pïïr athɛɛr yök. Nyan duk akuc tiɛɛl acie kuat. Adɔŋ aya thiëëk nyaar lic kë lukɔ̈ɔ̈r nyan thïn ya wën Marial nyïïr ë duŋda yek thiaak maŋ. Nyan cï ŋic dït ë ruɔp bɛ̈ɛ̈i, cïn cï maŋ ɣɛɛr kuet duŋ anɔm ku yer ɣɔ̈k. Mariɛt abï nyïïr ke nyïïr ka kööldï, ku cï nyan athiaak cï ke cï pïïr athɛɛr yök. Nyan duk akuc tiɛɛl acie kuat. Nyaar lic kë lukɔ̈ɔ̈r nyan thïn ya wën Marial nyïïr ë duŋda yek thiaak maŋ. Nyan cï ŋic dït ë ruɔp bɛ̈ɛ̈i, cïn cï maŋ ɣɛɛr kuet duŋ anɔm ku yer ɣɔ̈k. Mariɛt abï nyïïr ke nyïïr ka kööldï, ku cï nyan athiaak cï ke cï pïïr athɛɛr yök. Nyan duk akuc tiɛɛl. Nyan wun na yen ke nɔm adhɔ wun cï dhiëëth wun tïŋ nyan duk akuc cɛŋ rany aka cï man caal ke ŋic cɛŋ. Na kɔn tïŋ piɛth adun la kaat pei na thiin në kuël pan dun. Tiamda piɛth aya nyïïn loi ya kɔc nyan duk akuc cïn. Nyan wun na yen ke nɔm adhɔ wun cï dhiëëth wun tïŋ nyan duk akuc cɛŋ rany aka cï man caal ke ŋic cɛŋ. Na kɔn tïŋ piɛth adun la kaat pei na thiin në kuël pan dun. Tiamda piɛth aya nyïïn loi ya kɔc nyan duk akuc cïn mala. Nyan cär ka daap ë nyan cï wɛ̈ɛ̈t adï Nyan dï ciɛ̈r ka dääp ë nyan cï wɛ̈ɛ̈t adït yï thiëk. Acïn diɛɛr bï pande la cieŋ adï nyan cï thiëëth ë liɛɛr nɔm kë lɛn kuɔi ke yï pial. Flower cie biɔŋ awel kïnde aŋic guɔ̈m. Nyanda ku tïŋ wan ciëu yen, ë mïth ke meet abï cam dut, yen ke caŋ thöör, nyan ë duk ka cïn piɔ̈u athɛɛr ke ril piɔ̈u. Nyandɛn cie kɔc rur, nyan ë löŋ ke cï thiëëth ke piɔ̈nde, nyandɛn la. Flower cie biɔŋ awel kïnde aŋic guɔ̈m. Nyanda ku tïŋ wan ciëu yen, ë mïth ke meet abï cam dut, yen ke caŋ thöör, nyan ë duk ka cïn piɔ̈u athɛɛr ke ril piɔ̈u. Nyandɛn cie kɔc rur, nyan ë löŋ ke cï thiëëth ke piɔ̈nde, nyandɛn la dudu. Maŋar aya thiëëk yï nyar lic kë lukɔ̈ɔ̈ny, nyan dhuëëŋ ya wën Marial nyïïr ke duŋda ye ke thiaak maŋ. Nyan yï ŋic dït ë ɣöö bɛ̈ɛ̈i, cïn cï Maŋar kuet duŋda nɔm ku yer ɣɔ̈k. Mariada bï nyïïr ke nyïïr ka kööldï, many nyan nɔm thiaak cï ke cï pïïr athɛɛr yök. Nyan aduk akuc tiɛɛl acie kual. Adɔŋ aya thiëëk yï nyar lic kë lukɔ̈ɔ̈ny, nyan dhuëëŋ ya wën Marial nyïïr ke duŋda ye ke thiaak maŋ. Nyan yï ŋic dït ë ɣöö bɛ̈ɛ̈i, cïn cï Maŋar kuet duŋda nɔm ku yer ɣɔ̈k. Mariada bï nyïïr ke nyïïr ka kööldï, many nyan nɔm thiaak cï ke cï pïïr athɛɛr yök. Maŋar aya thiëëk yï nyar lic kë lukɔ̈ɔ̈ny, nyan dhuëëŋ ya wën Marial nyïïr ke duŋda ye ke thiaak maŋ. Nyan yï ŋic dït ë ɣöö bɛ̈ɛ̈i, cïn cï Maŋar kuet duŋda nɔm ku yer ɣɔ̈k. Mariada bï nyïïr ke nyïïr ka kööldï, many nyan nɔm thiaak cï ke cï pïïr athɛɛr yök. Nyan aduk akuc tiɛɛl. Nyan wunda yen ke nɔm adhɔ̈u wun cï dhiëëth wun tïŋ nyan aduk akuc cäŋ rany aka cï man caal ke ŋic cäŋ. Na kɔn tïŋ diɛth ë dul aka bï peen akïn ë kuël ë pan ë duk. Tiɔmda piɛth ë yï loi ya kɔc nyan aduk ke bï cïn. Nyan wunda yen ke nɔm adhɔ̈u wun cï dhiëëth wun tïŋ nyan aduk akuc cäŋ rany aka cï man caal ke ŋic cäŋ. Na kɔn tïŋ diɛth ë dul aka bï peen akïn ë kuël ë pan ë duk. Tiɔmda piɛth ë yï loi ya kɔc nyan aduk ke bï cïn malɔŋ. Nyan dï ciɛ̈r ka dääp ë nyan cï wɛ̈ɛ̈t adït yï thiëk. Acïn diɛɛr bï pande la cieŋ adï nyan cï thiëëth ë liɛɛr nɔm ke lɛn kuɔi ke yï pial. Nyan dï ciɛ̈r ka dääp ë nyan cï wɛ̈ɛ̈t adït yï thiëk. Acïn diɛɛr bï pande la cieŋ adï nyan cï thiëëth ë liɛɛr nɔm ke lɛn kuɔi ke yï pial. Flower cie biɔŋ awel kïnde aŋic guɔ̈m. Nyanda ku tïŋ wan ciëu yen, ë mïth ke meet abï cam dut, yen ke caŋ thöör, nyan aduk ka cïn piɔ̈u athɛɛr ke ril piɔ̈u. Nyandɛn cie kɔc rur, nyan ë löŋ ke cï thiëëth ke piɔ̈nde, nyandɛn la. Flower cie biɔŋ awel kïnde aŋic guɔ̈m. Nyanda ku tïŋ wan ciëu yen, ë mïth ke meet abï cam dut, yen ke caŋ thöör, nyan aduk ka cïn piɔ̈u athɛɛr ke ril piɔ̈u. Nyandɛn cie kɔc rur, nyan ë löŋ ke cï thiëëth ke piɔ̈nde, nyandɛn la dudu. Biu ku ka kɔ̈k ë cäk ke cïn meede acuk thiëëk. Ku ye ya na cï yäŋ wut, ana cï yäŋ wut, tënë wun dak acä bï paan ma jɔŋ thɔn cï wä. Luɔn ja bɔ̈r we yɔŋ ë piu ku ka kɔ̈k ë cäk ke cïn meede acuk thiëëk. We yï kɔc cï mɛc wä cï yom ke ye tëk thïn, ku mɛɛl dhïï dï bɔ̈ piu thiëëk ɛn kɔŋ. We yï kɔc cï mɛc wä cï yom ke ye tëk thïn, ku mɛɛl dhïï dï bɔ̈ piu thiëëk ɛn kɔŋ ɣöör. Wun kɔŋ ɣöör yen parëŋ mei, wun anyaŋ ku payak ku pan ë piöör, wut kör nyin ku palɛk ku paan alɛk. Ku kë baar kënë pa wïïr, wun aa jak wä nɔŋ amɔt ke ye mei wut, padɔn yen ke mony ye mei thiëër aman nɔm. Wun kɔŋ ɣöör yen parëŋ mei, wut anyaŋ ku payak ku pan ë piöör, ku wut kör nyin ku palɛk ku paan alɛk. Ku kë baar kënë pa wïïr, wun aa jak wä nɔŋ amɔt ke ye mei wut, padɔn yen ke mony ye mei thiëër aman nɔm. Wun kɔŋ ɣöör yen parëŋ mei, wut anyaŋ ku payak ku pan ë piöör, ku wut kör nyin ku palɛk ku paan alɛk. Ku kë baar kënë pa wïïr, wun aa jak wä nɔŋ amɔt ke ye mei wut, padɔn yen ke mony ye mei thiëër aman nɔm. Ana cï yäŋ wut, ana cï yäŋ wut, tënë wun dak acä bï paan ma jɔŋ thɔn cï wä. Luɔn ja bɔ̈r we yɔŋ ë piu ku ka kɔ̈k ë cäk ke cïn meede acuk thiëëk. Ku ye ya ana cï yäŋ wut, ana cï yäŋ wut, tënë wun dak acä bï paan ma jɔŋ thɔn cï wä. Luɔn ja bɔ̈r we yɔŋ ë piu ku ka kɔ̈k ë cäk ke cïn meede acuk thiëëk. We yï kɔc cï mɛc wä cï yom ke ye tëk thïn, ku mɛɛl dhïï dï bɔ̈ piu thiëëk ɛn kɔŋ. We yï kɔc cï mɛc wä cï yom ke ye tëk thïn, ku mɛɛl dhïï dï bɔ̈ piu thiëëk ɛn kɔŋ ɣöör. Wun kɔŋ ɣöör yen parëŋ mei, wut anyaŋ ku payak ku pan ë piöör, ku wut kör nyin ku palɛk ku paan alɛk. Ku kë baar kënë pa wïïr, wun aa jak wä nɔŋ amɔt ke ye mei wut, padɔn yen ke mony ye mei thiëër aman nɔm. Wun kɔŋ ɣöör yen parëŋ mei, wut anyaŋ ku payak ku pan ë piöör, ku wut kör nyin ku palɛk ku paan alɛk. Ku kë baar kënë pa wïïr, wun aa jak wä nɔŋ amɔt ke ye mei wut, padɔn yen ke mony ye mei thiëër aman nɔm. Wun kɔŋ ɣöör yen parëŋ mei, wut anyaŋ ku payak ku pan ë piöör, ku wut kör nyin ku palɛk ku paan alɛk. Ku kë baar kënë pa wïïr, wun aa jak wä nɔŋ amɔt ke ye mei wut, padɔn yen ke mony ye mei thiëër aman. An Ayuɔl Mathɔn, an cï thiaak kɔŋ ɣöör wundït, an ë cɔl Mandiŋ, tiŋdït wut kɔŋ ɣöör Padɔŋ. Wek cä ke muɔ̈th rin ke kɔŋ ɣöör, muɔ̈th rin ke Duken. Ku kääc ɛn ë wenïïm në ëköölë, an ë cɔl Pabulëŋ Aleer Deŋ. Na bä la ŋic, kan nyan Aleer ku thiëër. Na la bɛ̈n, kan nyan Duɔ̈k ke rou. Na de Duɔ̈k ke rou de ke yic, kan nyan Payuel. Na de Payuel, kan nyan Abiɔɔk. Kan nyan Abiaŋ Palual. Ku ɛn an cie single, an thiaak. An tiŋdït wut Aɣɛɛc Bor. Kë kääc ɛn ë wenïïm në ëköölë, baby shower nyan kai, nyan Kiir, yen ka cɔl yen, ka ye nyan kënë ba bɛ̈n kɔ̈ɔ̈c lɔŋdan ë Duk, ku ye lɔŋ Nyarweŋ, ku ye lɔŋ Palual. Kë ba lueel në yecök, wut kɔŋ ɣöör aca leec. Akï rɔt kɔn looi acän bï dhiɔp bï cɔɔl ëbɛ̈n IMC. Ku kënë acän wut kɔŋ ɣöör aca leec, wala ba jɔ kɔc ëtɛ̈ɛ̈n cän MC. Ke yïn yeku leec, na kööl ku wɛɛr, ye wo kony, ye wo dɔɔr. Cuɔ wo bï rëër në ye ɣɔ̈l yiic, ke wo mit piɔ̈ɔ̈th, ku buk rëër ke wo piɔl gup, ku buk tɔ̈ në yïn, agut cï thök ben thök, buk gɔl në yïn, ku bï thök në yïn. Alɛɛc yen agɛmku yïn, ku rëër ë lou yen agɛmku yïn, bï mïth pol ke mit piɔ̈ɔ̈th, ku wël piɛth bï ke looi. Yïn buk gam alɛɛc rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɣɛn cï kɔc aa cak keek loor kɔc ke Nhialic, ŋɛ̈ɛ̈r mama Daruka keek, ku jɔ Elizabeth Nyaboth, ku jɔ mama Mary, ku jɔ kɔc kɔ̈k Ajɔŋ Madiŋ. Wek wedhie wek ca keek loor rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ku jɔ thar abɛ̈ny diäär dït ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku jɔ thar abɛ̈ny Pathuɔ̈ɔ̈da. Wek cuk ke welcome në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Feel free rëër ku we lääu. Yen kë cɔl kɔc ye kööl wek kɔckuɔ, ee baby shower. Baby shower atɔ̈u Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ë nyan Duk Flower. Yen ka lɔ wo baby shower. So we pane, we Pathuɔ̈ɔ̈da, acïn kë cït kënë kɔc wo kɔ̈ɔ̈c ë Duk Flower. Acakï guɔ tïŋ ë këdïït, ye lɛŋ thɔ̈ɔ̈r yen abï kueen. So kööl cï kööl wo lɔ piɔ̈ɔ̈th yum, we cuk we cɔ̈l wut rin ke Nhialic. Ku jɔ wäthii pane, we ya loor rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Rɛ̈ɛ̈rkï we lääu, wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt ke nïn cï mïthkiɛ̈. Kiɛ wo bɛ̈n piath bäk nyan kuuidun be ruai, kënë anhiaarku. Athiɛɛi bï lɔ nɔŋ week ëya, bï diäärkun bï ke bɛ luɔ̈i baby shower run bï bɛ̈n. Na jɔ guäär run yic adɛ̈t ka cï kun man, we cuk ke welcome adɛ̈t, we mïth, we cuk ke loor rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ku jɔ kɔc tɔ̈ wut tënë ku lɔ̈ɔ̈rda, we cuk ke loor rin ke Nhialic. Ke abï lɔ në jamic ke rinkiɛ̈, a raan kääc ɣɔn nïïm an cɔl Anyiɛth Mathiäth Gäk. An, ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r paan Biöör, ku yɛn ë tiiŋ dïït ë wut Padɔ̈ɔ̈l. An, ë tiiŋ dïït paan Alɛ̈ŋ Wiɛɛr Pakaak. An, cɔl man Cän Ajɔŋ Cän, rin ka kënë. Na buk bɛ̈n ë kë cɔl wɔ yic ke baby shower wun ca lueel, ke raan lui baby shower köölë, ee Nyankiir. Nyankiir Deŋ, Deŋ Yol Adeer, yen ee nyan wut Padɛɛr, Palualic. So wut Palual, acuk dɔc rëër thok thɛɛr, we cuk ke yiën nyïïn, ku ka we cuk ke bɛ luɔɔr yadäŋ can buk tɔ̈u tök. So Nyankiir, yen ka lɔ baby shower de ye köölë. Nyankiir ee tiiŋ wut Padɔ̈ɔ̈l Pakaak, ee tiiŋ Manyaŋ Deŋ, Manyaŋ Deŋ Diiŋ, Deŋ Arab. Yen ke tëde ka kënë, yen ke raan bï ye Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ku Manyaŋ Deŋ Diiŋ, ee mɛnh nyan Kɔŋɔ̈ɔ̈r ya. Kɔŋɔ̈ɔ̈r. So yen aya lueel wun a password aca bɛ gam bï. Can man Manyaŋ ee nyan Kɔŋɔ̈ɔ̈r ku jɔ ya wun ya ku Manyaŋ go. Kööl yïn ca yïn password, yïn Nyankiir, ba bɛ̈n baai tënë. So wek kɔckuɔ, acïn këdït ë lueel, ee bä wek bɛ loor ku bä wek lɛ̈k yöŋ loi rot në ye köölë. Ke baby shower yen ka loiku, we wun Nyarweŋ ku wek kun, feel free. Kënë ɣända wedhie we tök looi Nairobi. Manyaŋ Deŋ Arɔk, aye wo proud. So, kë luelku ye köölë Nhialic yen ka bï be cɔɔl, yen ka cɔɔl wo week, cän buk ya thiɛɛi cök dhöl. Ë kööl wään wek kɔc ke tɔ̈ baby shower, man Nyan Kiir Luali, man Nyan Kiir acie yic piɛth ye köölë. Acï dhiëth apiɛth ke cïn thitin. So, ya lueel, lɔ̈ŋ ye wo bɛ̈n tënë, athiëëk, ku apiɛth Nhialic nyin. So, kënë yen ke cɔɔl wo röt wek kɔc kuɔ, ee baby shower ë Nyan Kiir, yen ka buk be looi ke tïŋ Pader. Ɣɛn an bï kɔc tënë, në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Rin ka Adau, aca rɔt leec, Manyaŋ Adau, kë cï bɛ̈i tënë cer ka dap, ku ke yiic acï bɛ̈i ka bɛ̈i jam bɛ̈n, yïn ke cer ka dap ayen ke daai, ke ka. Wa jɔ jɔ dït aye tiŋ piɛth, tiŋ dït, wa tɔ̈ na lɔc yic. Aye tiŋ piɛth arëët yic. Yen acie ɛn bï jam, Mama Dhiëu atɔ̈ tënë, an cï lëu ba jam ke Mama Dhiëu tɔ̈ tënë. Ke wek cak leec, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik, yen ë tiŋ dït paan ë Biöör. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek cak muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Dɔm raan raan cï raan thiääk ke yen, mat kë lɔ kedhie, yïn ke Nhialic ku mïthkiɛ, rin ke Bɛ̈nydït. Yen acï piɔ̈u miɛt arëët. Tënë tiŋ wën ë nyan, tiŋ Manyaŋ, an la piɔ̈u gup. Ɣɛn acä la loor wën tën, ku ɣɛn atɔ̈ rɛɛc, ku këden ka dhiëëth, acän cööp dït, bï Nhialic ke be yic ke kepiɔth gup. Amen. An cï bɛ la, ku na ka ke bï ke raan ë cï bɔ̈ yïn tɔ̈ ba bï duɔl, lakin acï Jiëëŋ en ke thok ku cäm. An cï rɔt dhil ku raan loor wën bä bɛ̈n ëtën. Ɣɛn an, ee Nhialic arëët, kë bï tök tën tën wɔ wodhie ë dɔ̈ŋ. Yɛn bï Nhialic ke kepiɔth gup. Acïn këdït buk lueel ë dɔ̈ŋ ka lɔ. An cä dhil pɛ̈i ku rɔt teer. Man Biöör Ajäŋ Biöör Aguer. Ku kën Ajäŋ Biöör Aguer ka nɔŋ mɛnhdiɛ̈. Akuur ë tiŋ wëndiɛ̈. Yen kë lɔ kuɔ̈c. Rin ke Bɛ̈nydït. Ku nyinde atɔ̈. Atɔ̈ bï athöör. Rin ke Bɛ̈nydït. Yen acïn këdït ba lueel. Ke lɔ piɔ̈u yïn wën Nhialic alecku. Bï Nhialic ŋic bï apiɛth. Wo bï lɔ̈ŋ wodhie. An bï dɔc jäl raan bï na bä thɔ̈r wun ë dïïr röt bä ke yïn Nhialic kɛn wei. Rin ke Bɛ̈nydït. Dït 33. Abuk gɔl cök 1, agut bal kɔ̈ɔ̈c. Ee jam, yak Yakoba piɔ̈ɔ̈ny, yak Yakoba leec. Wek kɔc lajik, yak piɔ̈ɔ̈ny në wïn thok, yak leec ë lɔ ciëën, yak kɛ̈ɛ̈k ë thom kök në yum de piɔ̈u apɛɛi, yak diɛɛr jöt ker, yak röl kök tuɔɔc, yak Yakoba piɔ̈ɔ̈ny në thaa thok ëbën, në luɔi dïïtdɛn gäi, në nhiëërdɛn lajik, abï ya muk në tiɔp nɔm, ku thiëëŋ yïn athɛɛr. Alueel raan aye thieei, Raan cïn acï wëëc ke pɔ̈l, raan cïn rɛɛc de kum, raan ë thieei, raan cï Yakobo ë kuɛ̈n rɛɛc. Acïn aluaan ye yök në pïïrde yic, yak Yakobo piɔ̈ɔ̈ny, ee abï nhuɔɔm ya tɔ̈ kenë wun ku kenë wä, ee bï ya tɔ̈ ya kenë jɔŋdït ajik, acït ɣɔn thɛɛr tueŋ, ku ye mɛɛn, ku athɛɛr wadɛ̈. Amin. Lɛ̈ŋku, Nhialic piŋ lɔ̈ŋda. Yïn Nhialic de paannhial ku piny, ee yïn ke cak raan ke ye kɛ̈ɛ̈k, ku aye kuaat, yïn piɔ̈u ayum yen, ku aye ŋɔ̈ɔ̈r, të cie dhɔ̈l ke ŋɔny, ka ye ke cɔl acït, yïn Nhialic de paannhial. Yïn ke mac raan ke ye tuur ku thiëi, ku määt yen ke thiëi yïn thiëëk ë kala de Galili. Yen ke domdu, raan yen ka ye kɔc wër bei në yeguɔ̈p, kɔc bï piɔ̈ɔ̈ny, yen päl kärɛc kï ku päl kärɛc kuɔ. Na cie ku yï ya wuɔ̈c piɔ̈u thaa thok ëbën, ke yïn Nhialic de kääc rɔt piɔ̈u. Ee yïn ke du luɛmda, ku ya du biöŋda, ku ya du ŋɔ̈tda, ku ya du wëida, Nhialic de wo biɔ̈ɔ̈k, wakɔ̈u kuɔ̈k kön. Wo kɛ̈r të yï cin në ye ɣɔ̈l yiic, ba röör ke kɔc cï guëër ba piŋ, ba piɔ̈u kac. Ke kɔɔr piɔ̈ɔ̈thken, ee nyal awundu yen ka kɛ̈lku në yïcin bï dhil ë pial ë guɔ̈p. Ku Nhialic de pïïr acï tëëk wään, acuk ke yï leec, ke kakë akɛ̈l ke yïn. Wo kɛ̈l Baibol ë yïcin ya këde wëi, ba ca lëu në piny, bï kɔc cï guëër, ku bï ya ke bï keek kony ë pinynɔm ëtɛ̈n ku në kööl ciëën, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ee yen, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Piɛŋkï Baibol ye thaa thiin. Na de telepun muk keek, ke yök ke päl ke piny. Lakin ee thaar ë Baibol ku, në kë ye we baptith wedhie, acïn raan cï baptith, we cie kɔc ke jɔk, we kɔc ke Nhialic. Ee wɛ̈ɛ̈t tueŋ. Këde rou, aa rinkï. An cɔl wun kɔc buŋ thɔn, ku gam Yecu Kërtho ke ye Bɛ̈nydït. Këde diäk ke ke lueel Baibol. Aye lueel ye yï piɔ̈u yum ë Yakoba, yen ke ke lëk yïn. Yïn raan cï bɛ̈n ë baby shower yic, ye yï piɔ̈u yum ë Nhialic, yen ke wëiku, yen ke du luɔŋdu. Alueel ye piɔ̈ɔ̈ny cï piny run, ku të cïn cuɔl. Ye mɔ̈k ciëët, ku wun bï akɔ̈l nyin piny, yïn cï nin, ku bɛ yï pääc. Nhialic yen ka pääc yïn. Alueel ye kɛ̈ɛ̈t ë thoŋ kök, bï aa këde Nhialic yen tɔ̈u yï mɔ̈k ë thaa thok ëbën. Thoŋ kök ku röl kök. Ye rɔt kɛ̈n Nhialic ba ya leec, alɛɛc yen ka jiɛɛm wook, ku alɛɛc yen ka cï wo guëër ëtënë. Alɛɛc yen ka cï wo guëër kënë Nyankeer yic, bï Nhialic adhil ë pial ë guɔ̈p. Yen ka jiɛɛm en. Alueel ye Yakoba nhiaar, anhiaar yïn. Yen ka ye la gam yïn. Aye yïn jɔ thɔn nhiaar Yakoba cï man nhiɛɛr en yïn. Alueel ka ŋic kɔc ajik. Raan ajik ka ŋic Nhialic. Yen, alueel raan aye thieei. Raan cï Yakoba päl acï wɛ̈ɛ̈c piny. Raan ye Nhialic rɛ̈ɛ̈c de kum. Nhialic ë ka rɛɛc kɔ̈k aa ye ke kum, ë kɔc thieek, ë cï kɔc ë piɔ̈ɔ̈th yiic. Cäk yïn rɛɛc dïït du looi, ke Nhialic athiek yic. Yen ka yen e lueel, ee kärɛc kɔ̈k kum, man ade kë nït man ke wo tɛ̈ɛ̈u tithara, yen ke tɛ̈ɛ̈nde ke yï. Aye la yuu thaa malaika ë gup ë këdu, ë nhiëër nhiɛɛr en. Yen ka yen ë thɔn, yakë Nhialic leec. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ajam alɛɛc, ee yï luɔi këpiɛth. Cï man ye wok wëër, ë buk bɛ̈n mat. Na cïku mat, ke Nhialic apal acï wɛ̈ɛ̈c ku ku piny. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Wek ca ke leec ë wek dït mïth kedu, wek ca ke leec Nhialic ke wek. Ë dït wën cä kënë lɔ ke tueŋ, ba lɔ ca lueel wën. Ku ke bï tën nyan, ë nyïïth yic apiɛth pial bɔ̈. Lakin an, ke jam wek wek, wek diäär. Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Nhialic piŋ läŋda. Yïn Nhialic de paannhial ku piny, yïn Bɛ̈nydït de dɔ̈ɔ̈r. Kë ye wo yï kuany cök acie piath, ee käi në yïn piɔ̈u, ku wo yï kɔcku duɔl wo koor. Ku ka ca ke lueel yïn Yakoba de rɛl, cɔkë bä ka wuutkuɔn ke ke lööm ke ka ke wëi, acie puɔ̈r. Na yeku bɛ̈i bɛ̈n lim në kɔ̈ɔ̈c, në kë cï wo mïthkuɔ, acï cïn kɔc, kɔc ka cï thök, ku mïth thou acï dhiëth. Ke kënë ayeku lueel në rinku, ayeku lueel në rinku. Cïn kë ye looi wakɔ̈u, wakɔ̈u ee këde cuɔl, këriëëc ëbën aye looi yic ɣɛɛr de Nhialic. Yen yïn Jɔŋdït ë yiëth, päl ya kärɛcdï, na de kë cï wuɔ̈c piɔ̈u ca kuɔ̈c lueel, ke päl ɣɛɛr, ku bɛ̈i ke bï tiiŋ piɔ̈u. Kë bï ka mɛ̈nkuɔn ke piŋ aa ye kɔcku, acie kɔckï. Ɣɛn man cɔl yïn, an, këdu aya. Yïn Nhialic de paannhial ku piny, ku ka ye wok ke bɛ̈n thïn kedhie, thiëi keek, thiëi ka nyïïr awuurkuɔn, ku jɔkï dhiëth ë lööm. Ku yïn cuk leec Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, në dukucda wun Samuel ruaandï. Man cï dhiëth ë piath ë guɔ̈p wën ë yekööl, ku yen ke ke ye wo yï kuany cök, ku yen ke ke ye wo bɛ̈n ëtënë cöökkuɔ, ku ke kɔc cï guëër wë paan de Kenya, ku ke wakɔ̈u. Cɔk ke lɔ në ɣöötken yïn, ke cakë thiɔ̈k në athiɛɛi. Ku nyaai röör ë rëër ë këde wëi yic. Bï ya looi ke këde wëi, ku cie këde de pinynhom, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Ee yen yïn Nhialic da thiɛɛi, ku aye than cï nyïïn kuany, Bɛ̈nydït, ka ye bɛ̈n bei ë wathook, ka yï wɔ ke ye lim. Yïn cärkë bï wɔ cuaar wei, të looi wɔ ke cie këde yï piɔ̈u, yïn Bɛ̈nydït. Yen kë cï wɔ bɛ̈i, ee nyan thiin yïn Yecu Kërtho, acuk wɔ piɔ̈ɔ̈th la yum ë miɔɔc ke yen en. Ku na cuk bɛ̈n cï man cuk wɔ bɛ̈n, ke ka buk kan ë yï ciëën, bä miɔɔcdu bä ŋɔ̈ɔ̈p, ku bä dhël yen tëëk cä lääu, yïn Bɛ̈nydït kɔc piɔ̈u arëët. Ye man wën diëër ke yïn Yakoba dɛɛr, wɔ yï piɔ̈ɔ̈th lac, raan ee com ë raan, cï man ë lueel yïn ee, yïn ee mat kɔc kerou ku wɔ liu thïn, ku kek aa piny nɔm në ye man. Yen yïn Nhialic da thiɛɛi, ye kakë, yïn ee kuany 12, bï ya piööc, ee piööc kë cï wundu lɛ̈k mïth ke yïn Yakoba dɛɛr. Acie ŋɛk ke wei, apiööc ke bï lɔ yï cök, ku apiööc ke bï ke kuɔt, bï ke kuɔt të yï Nhialic da paannhial ku piny. Yen bɛ̈n la tën, acuk wɔ ye kan yï cin. Në bï cït kë wäär aköl, ye kënë ye man kääu, yïn Nhialic da thiɛɛi. Yen piööc cï ke bɛ̈i, yïn Yakoba dɛɛr, ke ke loiku, ee këde rinku. Ka thɛɛr kuɛɛn ke yï cin, buk ke lööm ë yum de guɔ̈p. Të yï ke bɛ̈n bei thïn, ayuk kan ë yï cin aya, bä ya thiɛɛi, yïn Bɛ̈nydït pïïr, të bï ke bei thïn, bä thiɛɛi, bä kɔcku thiɛɛi kedhie, kɔc cï guëër ëtën, bïk lɔ në bɛ̈ɛ̈iken yiic, yïn Yakoba de rɛ̈m, ke cïn luɔɔr, yïn Yakoba, yïn cuk leec ku nɔm ke yïn. Ka buk ke ŋɔ̈ɔ̈th ke cuk ke thiëc ënɔŋ, ku ka bä ke luɔ̈i wɔɔk rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kɔc dït ë kaŋ Nhialic, ke cak muɔ̈th rin ke Nhialic. Shabab ëbën, ku mïthkiɛ̈, ku diäär thii, ke cak muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Kë bï rɔt jɔ looi, diäär ke Palual cï bɛ̈n ëtïn, akɔɔr bäk röt jam nhial, ku we tïŋ, yak tïŋ, wek kɔc cï bɛ̈n tïŋ. Diäär ke Palual keek ëbën, bïk röt jɔ. Yak röt nhial wedhie, diäär ke Palual. Duk ëbën, acie Palual ëtök, ee duk ëbën. Kënë kɔc wok ajël baai, ke wo cï bɔ̈ cä. Ku ye rɛk cï bɛ̈n ë göl, ku ka cï rɛ̈th acï mäth yic. Le bɛ̈n acïn të bï luɔi en ee këda. Ku kë cï bɛ̈n ee kë cï riääk ee këda. Ku ka ye ka la tueŋ kedhie, aye lueel ke thuɔɔu ku cäm, aye ka ye luui kedhie. Ka yen kɔc cï bɛ̈n ëtënë, adek acï bɛ̈n wën, këdït ee cɔl duk ëbën, këdït ee cɔl ɣöl, ku nyar wek adek acï bɛ̈n. Ë raan jam ëtënë, ënë cɔl Akon, Akon Luɛɛl. An, ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, paan Yuɔɔt, paan Alɛ̈l. An cï thiaak Nyarweŋ, Palual. Palual, adɛ̈ŋ yic Akuany leek, ku adɛ̈ŋ yic Gɔɔc leek. An, ë tiŋ paan Gɔɔc. Wun nyan thiaak ë kööl, ë nyan paan Gɔɔc. Wo ye ke bät yiic, ë tiŋ ë cɔl Akuur, wo ye ke cɔl paan Akuur. Yen ë tɛ̈n aa kakï. Cuk ke bɛ̈i tënë, yïn nyan Kiir Deŋ, aa cuk aa thiɛɛi të tɔ̈ yïn, ku wo ye paandu. Nhialic abï tɔ̈ kenë yïn, ku Nhialic abï tɔ̈ kenë kɔc cï döŋ. Ke buk lueel, ee këde duk ëbën, cï cɔl ɛn ka ye raan dït paandu, aya ŋɔ̈ɔ̈th, ka thiɛɛida ëbën, abuk yiën yïn bï dhiëth rin ke Nhialic. Këriëëc ëbën cï ya cɔl yic Bible, ku cï cɔl yic ke ye kɔn Nhialic, acïn kë ye riɛl ke cï cɔl Nhialic. Nhialic athiɔ̈k kenë kɔc, cï man wërë ke kun ke kï ka cï bɛ̈n tïŋ, na jɔ ka cuɔl bɔ̈ jɔ ke bɛ̈n, ku yen aku kuany. Thiëk thiëk ë arëët tɔ̈ wɔɔk, ke yen kënë aya ŋɔ̈ɔ̈th ke tɔ̈u ya. Yïn ya dɛ̈t, yïn nyan Kiir Deŋ, wo yïn, wo ye riɛm tök. Yïn nyan Deŋ Acɔk, Acɔk Gäk, Gäk Atëm Adɛ̈. Ku ɛn ë nyan Adääu Adɛ̈ ë Col Gäk. Ya Cɔk kekë Col aye luk. Ka yen ë tɛ̈n da kï, wën Moor rin ke Moor. Acï kënë baai bï waar, ku ba bï jam këda we yïn. Man athiɛɛi dït, athiɛɛi kuöt ë bï tɔ̈ kenë yïn. Wek wut Padɔ̈ɔ̈r, wek cakë leec rin ke Nhialic. Wek cakë leec, acäm ye kë cakë looi ë këdun, wek Padɔ̈ɔ̈r. Yak diäär ke Padɔ̈ɔ̈r, ku yak nyïïr ke Padɔ̈ɔ̈r, ke wek cakë leec. Alec acɔl Deŋ Dït. Raan cït Nyankiir, aca nyuɔ̈th cieŋ. Na ye thaar de nhiëër, yak yiic man de këdäŋ, paan ë cen bɛ̈n thïn. Ka yen ë kuurnë, wek nyïïr ke Padɔ̈ɔ̈r, ku yak diäär ke Padɔ̈ɔ̈r, wek cakë yiëk athiɛɛi dït arëët. Acäm wok kë cït kënë, yen ë piath. Cäm ba cäm ke mɛnhkui, aye mɛnhkui aye ŋic, ku na cä raan bɛ̈n të cït kënë, aca nyuɔ̈th kɔc ëmɛn kɔc wään kuc en. Acï ke ba jɔ bɛ lueel, ee kë ye cɔl athiɛɛi, cuk kɔ̈k athiɛɛi, acuk ke tɛ̈ɛ̈u piny tënë rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Cuk leec man Gɔŋda Manyaŋ, Nhialic kenë yïn. Ee yen kɔc bï bɛ̈n ëmënë, aa panɛɛda. Hey guys, this is me. You know me, right? Hello, Nuer abɔ̈. Duɔ̈kkë jël ë dani. Ɣɛn acï dhial dac keek, ɣɛn acï payamdït cï lɔ lueel. Acï dhial paan wut, kɔc ke cath ɣɛn ke kï kakë. Na So, yïn Awam Mabil, yïn yeku lieu thok ë 2000, ku ba jɔ ket yen ë fanan, aŋiɛckë. So, ɣɛn cɔl Akuac Aduur, ɣɛn ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ɣɛn Apiöl, ɣɛn ë Kunyë, Kunyë na dhil raan piny. So, wɛ̈ɛ̈r ɣɛn ë tiŋ daai kek ɣɛn ë paanduan, yen ɣɛn ë diäk kä. Wek loor piny de Nairobi, ku jɔl a panandu Kenya ëköölë. Ke ɣɛn a raan jam tënë, an ee cɔl Malɔŋ Makuɔl, an a Wulian Payaath paan Awïc. Ka cï jam piath da cueek Padöör. Ke we bï makarapon ja gam, we cak lieu thok 3000. Go ye raan kääc tënë ye cɔl Maluŋ Deŋ Ayuɛn. Ku raan ke rɔt kuöc ë kɔ̈u, wo woi diäär tuɔɔc, woi diäär pan Ajak Juk. Nyan Kiir ëmɛn nyan panda. Lueel, ee Nhialic yen alecku, ku wo mit piɔ̈ɔ̈th, ku abuk nyɔɔl lec miäk thaa bï bɛ̈n nɔm. So athiɛɛi yen akɔɔr buk yïn mɛnh nyanda. So we diäär thii ke run ku jɔ anyïïr ke run Nhialic, ee këpiɛth aye yïn kɔc dhun däŋ. Yen aŋic Nhialic manden miɔ̈c yen wo miɔɔc aye wo piɔ̈u miɛt, yen ee baby shower. Because Nhialic ayuk dhöl lɛi, wo kuc të yen raan cak thïn. Lakin acï wo miɔɔc, ke kë yuk yïn en alɛɛc en ayuk yïn Nhialic. So wo lec Nhialic. Cï mɛnh nyanda, kë ca thiëk, kën ë ya ye thiëk, kë ca tik. Na cï tik meth yök, ka cï cï thiëk. So yïn nyan Kiir, Nhialic abï tök kenë yïn, ku ka bï ca tek yic. Wada katia. So, raan ëbɛ̈n man, Manyaŋ de, Palɛ̈ɛ̈den baba de, Awulian. Baba Jɔŋ, Madiŋ ëbɛ̈n, ɣok ëbɛ̈n ë thiin na. Ɣɛn ë cɔl Jɔŋ Madiŋ Anun. Awulian, Patem, an, ë nyan Wun Dhiɔp. Ɣɛn, acï thiaak paan Deŋ Payaath. An, ë man Deŋ Ajak ku Dau. An, ë man Deŋ Atuɔ̈ric. Man. Rin ke Wun ku Wäär ku Jɔŋdït Lajik. Röthii wek cak muɔ̈th, lɔn aa diäär kɔ̈k, diäär kɔ̈k muɔ̈th, lɔn aa diäär kɔ̈k nyan wek, ee kë thiëëk arëët. Nyan thiëëk aa kë thiëëk, ke bɛ piŋ ë röör ëbɛ̈n, ke bɛ ba jɔ bɛ piŋ. Na cäk gam cï mɛn, yen ke kë kɔɔr pïïr, acän kɔc cï pïïr anɔŋ gɛɛr adɛ̈ tɔ̈u. Ënë dun de wun ëbën, ënë kɔɔr muɔ̈r anɔŋ nhiam. Ɣɛn acï thiaak, Payaath, raan ë liu. Ɣɛn ë man Manyaŋ ke kuc, ku biaŋ. Abï ke Manyaŋ. Yen ë diäär yïn ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r ku nyïïr thii, we cä ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. An cï dhuk blogger, we cä ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Nhialic. Kë bän gɔl, kë cɔk wok ka dhil röt, but athiɛɛi abuk bɛ̈i paan Agan Manyaŋ Abit. Lëu bï wo athiɛɛi, lëu bï wo bɛ̈i. Lakin yïn bï dhiëth rin ke Nhialic, ku yïn bï dhiëth ë pial ë guɔ̈p. Acol Deŋ Agäu, ya muɔ̈ɔ̈th kɔc aa lec arëtic. An, ithbɔ ke rou ka jam wën ye, ca lueel na cï ithbɔ rou cï bɛ̈n ke jɔ tääu ɛn, ɛn anɔm maar. Na wään lɔ ka ke röt tɛ̈ɛ̈n, kɛn bɛ̈n waaric, ɛn aye wo bɛ̈n ëmën thɛɛr. So, we cak leec në kë ya wël wään Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Cï cäk muɔ̈ɔ̈th wën, Rabi na Ayual. Cï cäk muɔ̈ɔ̈th rin ka Ayual Adiŋ. Në buk athiɛɛi bɛ̈i. Yen akën kɔc kuɔ ca bɔ̈. Ku diɛɛr kuɔ kua juëc. Na pɛ̈i ke amit piɔ̈u, kan waar ku an tuaar. Ku diɛɛr nin cï ya piɔ̈ɔ̈ny, an wut Padɔl aya lɛc nɔm. Ya piɔ̈ɔ̈ny arëët, diɛɛr ë lec arëtic. An wut Padɔl aya lɛc nɔm, ku ka ya muɔ̈ɔ̈th në ke diɛɛr kiɛn ke. Ku na tɔ̈ në Nhialic piɔ̈u, ku bï Nhialic ë bɛ̈c amat ke wo diɛ̈. Kë kaar ba lueel akï wek kɔc kuɔ. Na cï kɔc mat, and this night, ka piɛth cän bï naŋ ka rɛɛc yek luaar bï ke ya lɛ̈k mïth. Na cäk bɛ̈n wek röthii, wo cï cam tök, ku wo cï dek pïu tök, ku wo cï lek, ku wo cï diɛt lɔɔr. Anen, kë cä we ya bɛ̈n yak wël diäk yak ke lɔɔr. Mɛnh rëër kenë kɔc dït, ë ŋiɛc tak apiɛth, ku ke pïïr apiɛth. We cä ke leec, ku kë ba jɔ lɛ̈k wek, ke wek röthii, ku yak nyïïr thii. Na jam raan experience ye wëric, ke yak pïïr. Baai arilic, baai arilic, ku pïïr arilic, but ayeke guiir. Baai ye muk, ku baai ye guiir. Pïïr aye juiir, lɔ ba këpiɛthdu, lɔ ba la yök. Kë ye cɔl nhiëër yïn ala thiin, yen akï kë cï luɔ̈i yïn, na lɔ yï rɔ̈ɔ̈k bɛ̈n ë miäk, ke yïn bï këpiɛth cï luɔ̈i yïn ba ya tak. Ku ka bïn rou rɔt meth, ka bä guum. Ku yïn bï Nhialic ke dhiëth cï diɔ̈ɔ̈r. Ë ya däŋ wek kɔc kuɔ, raan kï yen kɔc bɛ̈n ë baby shower yic, aa käŋ ke rou. Kë tueŋ, athiɛɛi yen aye bɛ̈i. Kë de rou, ee yen kɔc bɛ̈n pol, because wo loor raan jadid ke bɔ̈. Na we cak jɛl ke bä piny run, ku tɛ̈ɛ̈u on time, we cï röt ku we gɔ̈k, we nyïïr thii ku we röthii. Raan jadid abɔ̈, ku athiɛɛi gɛ̈mku week, bï raan jadid bï bɛ̈n ke laat ke mit piɔ̈u. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Kë kaar ba lɛ̈k wek, we nyïïr thii yadäŋ, na cï kɔc mat, ka piɛth bï naŋ ka thii yek luaar. Raan ye cɔl nhiëër aya tïŋ, na ya waar tënë wën, diɛɛr ke nhiëër. Anɔŋ dupa dï, anɔŋ dupa acï a tɔ̈ tënë. Aake tïŋ wok keek ë kok yic wään. Ku kakë bɛ wok keek aboor cuk tëëk yic. Aake tïŋ wok keek ë yööt yööt yic ë gäräŋ yic. Aye raan töŋ ë keek, yen jam të tääu an, tënë ka loi, aka bï lɛ̈k wek. We cï Nhialic ke piny cä ruɔ̈n, lakë thukul yic, we diäär thii, ku bäkë gät. Kënë aka bä ke thɔ̈n wek. Bä paandu mac, cï de cïn bäräm. Ago wëuku, go ke ya tek, bï yith guɔ̈p ye të yen bï lɛɛr. From Monday, ku cï Sunday ye wëu ke cï ke cï jäl, bäkë ke ye ke aŋic. Ku da kën moc cït wën cï guɔ bɛ̈n ke tɔŋ cï räm, bä dhil ŋic, ake cakë tëë wään. Ku ye dhil ŋic yom 30 ke yen ë mɛɛr bɛ̈n. Everywhere. Kënë aka yen ka kɔɔrku. Ka bɛ wɔ boor ku kou, buk bɛ̈n tënë. So, jak wo thiëëk yic wën mïthkë. Cän bäk ya bɛ̈n të cït rin, bä we bɛ̈n aa röör puɔ̈u. Kë kaar bä lɛ̈k wek, wek paan ë Deŋ Agäu. Athiɛɛidun acï kɔ̈u bï tɛɛm nɔm wook. Acï kɔ̈u tɛɛm nɔm wook. Deŋ Ajuɔŋ aa rɛ̈ɛ̈r wook piny, ku jɔl rɔt yök ke ye meth, ku jɔ lɛ̈i nɔm kueer yic kɔ̈k kɔ̈k, jɔ lɛ̈k wël piɛth arëët. Awën jäl abɛ̈n guɔ lueel, kɔc kɔ̈k bï raan dït bï rɔt la bɛ̈ɛ̈i piny, bï rɔt bɛ̈n cɔɔi meth, ruan paan Ajɔl Ayual, ruan acï bï dït. So ruanë, amuk paan Lueŋ Apajɔk, ku ka muk paan Agɛ̈r Manyaŋ. Ku tiëŋkë, ai nïm la määr Pale, ku lek bï a wuɔ̈r liic. Yen ke cɔɔk paan Deŋ Agam, määr paan Biöör, ku bï bɛ̈n a wuɔ̈r liic. We cuk ke gam athiɛɛi mïth ke nyankäi. Ɣɛn, wän, ku cï kën bɛ̈n ëköölë. Ke lɔ̈ŋ mama bï luɔi alë miäkdu, ku mama athiɛɛi wäär aköl, ku cï kën bɛ̈n. Lakin acïn raan dït ɛn ca waan, can ba cï bɔ̈, an, raan dït paan ë Diŋ, ku an, raan dït paan Abin Ayual, ku an, raan dït ë kɔc kedhie ë paan Ayual ë Diŋ. Yen aca cï wo bɛ̈n, won ë man Manyaŋ, ku kɔc kɔ̈k acï lɔ Nakuru. Kë ka ba lueel, bïn wɛ̈t ë tök, man Acuɛɛk, aca muɔ̈ɔ̈th arëët abäny ajiëc. Wo cï röök tëëkic, wo cï cath ëtök, lakin anɔŋ këdɛn bï looi, anhiɛɛr ka can ba tɔ̈. Man Adual Biöör Manyudu, we ya ke leec, we ka kɔc cï wo ke röök tëëk. Duk Flower Girl, we ya ke lɛc nïm can ë anhiaar cï ɣaac aa wok aa ye ɣaac ë dhiël. So we ya ke muɔ̈ɔ̈th, ku we ya ke leec. Ku nhiëër acie ye waar. Aya lueel nhiëër acie kërë koor. Ku nhiëër ë döŋ ke ye kërë ayuyuui. Na ye yök ë liu paandu, ke ye rɔt muk piny. Ku na ye yök ë tɔ̈ paandu, ke ɣɛɛr bï jal. Nhiëër ë luɔk ku ye tek. Nhiëër ë cieŋ. Nhiëër ë gun aye thuɔɔu piny, yï nyiɛc. Nhiëër ë këde cä piɔlic. Nhiëër aboor aye bäk, ke cï riɛl geer yïn en. Yak nhiëër muk bɛ̈ɛ̈ikuɔn, yak röörkuɔn muk, ku yak ke riëëu, ku yak ke ciɛɛŋ. Lakin wek, an, en piny nɔm nɔm moc baai, ku ka cïn raan bï käŋ lɔ thiëëk, please, na jäl, kë jäl. Yen ë wɛ̈t kaar lɛ̈k wek, bäk röörkuɔn aa riɛl. Wek röt thii, dhiëth arilic, ka bäk ŋic. Dhiëth arilic, ku muɔ̈ɔ̈m meth arilic. Na yak mïth ë kakuɔn yak bɛ̈n support, support is aye luɔi kë juëc ëbën, wën bï ye wɛ̈t tën acï piɔ̈u miɛt. Acan na nɛn kë looi diäär thii, ka piɛth can bäk bɛ̈n ëbën, bäk athiɛɛi duɔ̈n bɛ̈ɛ̈i ku cök. Ɣɛn acï gääu, man Manyaŋ, ba. Na la thök, ke duɔ̈k luel aca wëlkuɔn waan. En ye nyï thii yök, ke en kë le yï man. Wo nyï thii kuɔn awan, të wo ke römdan, wo ba löm ke ke piɔth ë can, kë ca gam ba ɣääc, ye lɛɛr të le rin ë thïn. So we nyï thii, lɛɛrkë duɔ̈ɔ̈r ba la käp piny baai. Wo duɔ̈ɔ̈r buk käp piny ë kueer thok. Athiɛɛny Nhialic pïïr. Ba rɔt jɔt. Tiŋ Manyaŋ Abit, yïn buk cɔl, Manyaŋ Abit yen ke bï wuɔk. Athiɛɛi bï tɔ̈ kenë yïn, ku wo bï ba ŋot ke wo räm piny, agut cï miäk bï Samaya lueel wo bï ŋot ke wo bɔ̈. Acie wo paan Abin Ayual, ku acie wo juëc arëtic. Lakin wo kɔc ëbɛ̈n wo cï cök ku bɛ̈n, rin ke wun ku jɔŋdït lajik. DJ, DJ, an kɔn, an cï kɔn diɛɛr. Amadin Nhialic abä kɛt, na në raan bï wo la wo yen, ka bä kuany cök. Aye lueel, këdiɛ̈n lajik ka bï pïïr në gam, gam në ŋic ŋɔ̈ɔ̈r ku ŋɔ̈ɔ̈r cïn në yiic Bɛ̈ny, gam bï pïïr ë yɔ̈ɔ̈k, na jai jɔl jai jɔŋ aɣɔn. Matïr ɣɔn cï wook në thok, ɣɔn cïn wec aa ku pïïr ë yiic. Athiɛɛi ku nhiɛɛr aca ke wɛ̈n. Rin ke wun ku wä ku jɔŋ yiic. Ye cɔl Abany Bul Thikit. Abany Bul, ee piŋ baba dië. So, ban nyan Malual Deŋ. So, ca liep thok 1000. Wek cak muɔ̈th, shabab. Wek cak muɔ̈th, wek wun nhial wek. Wun Palual. Paan Abany Kɛ̈ɛ̈c. Wek cak muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ku diäär ku kaŋö ku nyïïrke. Acak muɔ̈th. Wïc thamdɛn ë looi. Na cï jɔm bɛ bɛ̈i yen ë thaar ë rem thïn, ke ke piɛth arëët ya ye wo piɔ̈ɔ̈th miɛt. Ee shabab ë kën ye bɛ̈n thïn, lakin na rɛ̈ɛ̈r raan baai, ke raan acï cä thiɛɛi nyuɔɔth nɔm baai. Ka thiɛɛi en ka yeku bɛ̈n. Ee thun ë Deŋ Acuŋ, ë Deŋ Acuɔɔt. Aka ye ka cï kedhie. Kë jɔku ya nɔŋ na keek man ë bï Nhialic bï ke tek yic pial ë guɔ̈p, ku ka ŋääth abï ke tek yic pial ë guɔ̈p. Man anu acï ke ke waar ke ka bï ya lööm piny pial ë guɔ̈p. Ai, awɔ mit piɔ̈ɔ̈th arëët. Acïn ka juëc bï ke lueel. Jam aye raan bɛ la riɛm ye thok, ala jam raan wën bï ka cï këde këde bï Nhialic la riɔ̈ɔ̈k piɔ̈u. Ke ya miɛt piɔ̈u bak ke ke man ye wo jɔ bä ku jɔ ku piɔ̈u miɛt. Ku acïn kë gɛ̈k bä kueen. Acï piɔ̈u miɛt arëët, ku tɛ̈ɛ̈k ë nïn kë miɛt, bï Nhialic wɔ jɔ wek piɔ̈ɔ̈th. Kënë abï looi adɛ̈ yom Sabbath bï bɛ̈n, këde nyan thiin. Ku ayeku ŋɔ̈ɔ̈th bï Nhialic ke cɔɔl pial gup, bïk dhiëth pial ë guɔ̈p. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Acïn wël juëc bä ke lueel. Abiɔɔk yic amër, ka bï bɛ̈n. Tënë wɛ̈t thii, wek cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït, ku jɔl aa diäär ku nyïïr, wek cak muɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wo kɔc kääc ëtënë, I think anɔŋ raan kënë piŋ, dhaman thiin bï kɔc lëŋ aluel, nyaar ke mër, nyaar weŋic. Nyan looi këde kööl, nyan thiin looi këde kööl. Ee nyan Deŋ Acɔk, Acɔk Duöör. Ku wek diäär ke wën ke Duöör Col. Wek diäär ke wën ke Duöör ë Col, ku Acɔk Duöör. Deŋ yak cɔl Deŋ Acɔk Duöör. Kë bï wɔ, ee ke cɔl athiɛɛi, because Acɔk Duöör ee nyan tök nhiɛɛm wok, ku nyïïr kɔ̈k ke wo ye paan ë Duöör ayok nhiam arëët. Duöör Col acï nyïïr juëc thiaak tui, nyïïr juëc acï ke thiaak, ë ɣän wääc ë kuc Bor, ku jɔ ya paandan Duk. Ënë dhaman looi dhɔ̈ŋ nyan Gäräŋ Acɔk ë Juba, ke looi wedding de. Anɔŋ raan tök bï cak ku lueel rin ka cɔk nyan ë Duöör Col, ai rin ë Bɛ̈nydït, ku ai ke thiaak ë Bɛ̈nydït. I think ë ye kööl rin cï rɔt looi, alakin Deŋ Acɔk abï bɛ̈ny dhiëëth ku acï bɛ̈ny thiaak. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Aca tïŋ ke bï dhaman dït lööm arëët, ɛn ë cɔl Kɔn Akɔn Anyaŋ, ɛn ë nyan ë Payuɛɛr, ku ɛn cï thiaak Payuɛɛr. Ɛn ë nyan ë Pawɛi, ku ɛn cï thiaak Abiaŋ Kɔlual, ɛn ë tiŋ Mɛniyɔɔr. Ɛn ë tiŋ Aleer Deŋ Duɔ̈ɔ̈r, Deŋ Duɔ̈ɔ̈r ɛn ë ka leer ke rou, anɔŋ Aleer Debel, ku anɔŋ Aleer Thakan. Ɛn ë tiŋ Aleer Thakan. Alakin Deŋ Acɔk, ë birthday, ba kɔc tïŋ kɔc thiaak ɛn raan ë kaŋ tïŋ paan ë thok ë Deŋ Riak. Kööl an, mit piɔ̈u arëët, ku jɔ raan cɔl Madut an, yï guɔ wɛ̈t ka cɔŋ Duöör nɔŋ ɛn. Ee miɛt piɔ̈u dït nɔŋ ɛn arëët, aba yïn cɔl yï, bï nyin a nyan juric. Rin ke Bɛ̈nydït, wek cak bɛ muɔ̈th ë kɔc ë kueer ënë. Jɔl aa yen nyan Kiir yïn ca muɔ̈th arëët mɛn kɔc. Kë ba kɔn lueel, alɛɛc në kɔc bɔ̈. Ëmën adhil na kööl wën cï bɛ̈n, because kɔc dït ke Nhialic acï ke bɛ̈n, ka ye kɔc bɛ̈n na kueer. Aya thiɛɛi yen bɛ̈n bɛ̈ny në kɔc, ku bï kɔc bï dhiëth, bï ke bɛ̈n thiɛɛi kueer, kën wɛ̈c piɔ̈u miɛt arëët, ku ye ca bäm thiin dhiëth ë run. Because na ye Nhialic ye thiëëk kenë kɔc, ke dhiëth ë tök kenë kɔc aya dɛ̈. Na le bɛ̈n, ɛn ë cɔl Akur, Akur Gɔ̈i, ɛn ë nyan Ŋäl Palual, ɛn ë paan ë Ŋäl Palual. Nyan Kiir ë nyan Ŋäl, lɔŋdan Palual. Ku na la bɛ̈n cïn a jɔ thiaak thïn, ke nyan Kiir ë nyan Acɔŋ ë Duɔ̈ɔ̈t. Ku col ë Duɔ̈ɔ̈t ënɔn ë ŋɛn a raan kany tënë. Ku kɔc juëc tök ke ye kuaar, kek aa kën bɛ̈n, ku amit piɔ̈ɔ̈th ë nyan Acɔŋ ë Duɔ̈ɔ̈t. Ëŋö cä we piŋ lɔ̈ŋ Akon Bɛ̈ɛ̈r, ku ya Akon Adäl Col, Col ë Duɔ̈ɔ̈t. Ke cɔl ë ruääi ke kɔc kuɔ, aye nyuɔɔth cï man cïn ë kɔc ë nyuɔɔth ëköölë. Wɔ mit piɔ̈ɔ̈th kɔc cï döŋ wën baai, acie mankë, ee ke cɔl kä kɔc dɔm nïïm, but ke cɔl ë ruääi ayï rɔt dhiëër. Cï man tɔ̈ tiŋ ë Duɔ̈ɔ̈t, ale Mayɔ̈ŋ acï döŋ wën baai, ku nhiaar kënë nyan Kiir. Kë loi rɔt ëköölë, acï le yïn nyan Kiir, amit piɔ̈u, ku yïn lɛc arëët, cï kë cït kënë cï kɔc paandu cï ke looi. Ku jɔl a raan ë tak en ku bï cɔɔk bï looi, acuku lec arëët, ku we wut Nyarweŋ, ku yuku wut, ku yuku Duken bï, ku bï ku ya pɛɛi nyan Kiir, we cï piɔ̈u miɛt arëët. Go raan kë bï luɔi kënë kuëër, aye nhiaar, ku cï këdït bä lueel. Ɛn acï bɛ jam ëmën, lueel wek ca tïŋ ka dhil cï yɛn tënë, ake cä la mat ke yï kɔc pan ë dït. Ɛn ë mɛn nyan mɛn, ku ɛn ë nyan Palual, mɛn ë wek atïŋ ka ɣöö mïtu mɛn an dhiau. An dhiau, ku dhiau acie kɔc bï röt aa moony, ëna yan ë wɔ looi can aguɔ luui kɔc ŋöör wudït ë köölë, ka ye Palual ku tääu wut ka ye dhiau. Wɛ̈ɛ̈r, an ë tiŋ Lith Payam. Ake cä wɔ diɛ̈n. Yen ë cä bɛ leec kɔc ëbën, kɔc guëër ë kööl. Ɣɛn aduɔ̈r ë kɛ̈n kɔn tïŋ guɔ wën jam ë tïŋ guɔ wɔ piɔ̈u miɛt arëët. Yen Nyankiir piɛth arëët. Yen ë tiŋ mɛnh jur, yen ë tiŋ nhiaar raan ëbɛ̈n. Ë kë tïŋ, ke ë duɔ̈ɔ̈r col dït duɔ̈ɔ̈r ë kööl. Ke wën kuui, cï de rou, aya gam 10,000. Ku ka nhiaar raan thiin ke ke luɔi thïn. Wo nɔŋ raan ë guɔ̈p, wo bï ke gäi, wo mïth wo cï röt nhiaar wei. Yen ë ya lööm ë ka yen ke Live. ɛn, ee cɔl Abuŋ Yuɔl, Yuɔl Adit. Wɛ̈t athiek. So, kënë yen ka kääc ɛn ë nan wac. So, yïn Nyankiir, mɛnh ënë, yïn bï dhiëth apiɛth, ku nyan thiin tɔ̈ kënë yïn we bï dhiëth pial ë guɔ̈p. Amen. Kë yen ëbɛ̈n ëtënë wek kɔckuɔ, ee bï raan wïc bï dhiëth apiɛth, acïn däŋ yok dhiëëth. Buku piɔ̈ɔ̈th miɛt, ago mɛn bɔ̈, goku loor yai. So, kënë ka ye wo bɛ̈n, ku yen ka ye wo bɛ kɔ̈ɔ̈c. Yen acïn këdït ba lueel arëëtdït yic, an cï piɔ̈u miɛt, ku wun da Kɔŋɔ̈ɔ̈r aca leec arëëtdït yic. Cän ka ye Kɔŋɔ̈ɔ̈r ke jɔt Palual, wala jɔt ke Nyarweŋ ëbën, wala jɔt ke Duk, aye ka wun very important. So Kɔŋɔ̈ɔ̈r, acï Nyarweŋ acï lööm yic arëëtdït yic. So yïn ca leec arëëtdït yic, tiŋ wun da Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku ye mɛn ënïnë. So you are highly welcome to Kɔŋɔ̈ɔ̈r wundït. So acïn këdït ba lueel, am kɔ̈ɔ̈c tënë rin ke wun ku wä ku jɔŋdït acï. Thank you, thank you. Ee tiŋ biic. Raan ba cɔɔl ee tiŋ biic, tiŋ wut Palual, wut Padɛɛr, yen abï bɛ̈n. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wut kɔn ɣɔ̈ɔ̈r abäk päl wok aya wei, acan acïn can buk ben lööm lɛ̈k, so it's good. Bäk dhiɔp ŋic ë adɛ̈ŋ ye yïn aa dhiɔpkun cï bɛ̈n ë ɣöl ë cï tënë. Ee, yïn ya. So, cak wok cä luel wɔ rin, ku päl wok aya wei. Okay. Rinkï ɛn ë cɔl Abuŋ, Abuŋ Däŋ Majök. Ɛn ë Nyarweŋ, wun ë cɔl Pagaar, bïn ë cɔl Jala. Kɔc cï thiaak Nyarweŋ, wun ë cɔl Palual, paan Pagalɛi. Wac ë käc nyin wacic. Man, jal. Wun cï we kën man. Kërë. Man Aluɛɛl. Man Aluɛɛl. Elizabeth dït. Nyankiɛ̈r de, bä tɛ̈n adɔm a wadu cie. Na wada bï jɔ bɛ̈n de cie. Dudiɛn yen man Atem, Wumlik. Ee yen athiɛɛi. Wei dhaman jɔl arëk ku wei diäär. Amen. Nhialic pïïr. Ee yen we cak muɔ̈th wek kɔc cï kuëër. So, piny acï ya wakɔ̈u. Lakin këde bï ku na thiɛɛi. Ɣɛn raan jam ëmɛn cɔl Adau, Adam Deŋ Aluɛɛc, ama Deŋ Adau. An Ayual Anyaŋ. Kɔn cï ya kɔn ŋɔ̈ɔ̈th. Yen raan kääc tën. Cä ba kɔn liep thok, yen ë wudït ë kuny nyan madha. Yo, yen kë ba. Ku abɔ̈ jakan, go bï juëc. Adï ba yek diäk baden. Rin ke bɛ̈nydït, kënë ke kɔk kɔk. Tïŋ wën kënë ma, ya liep thok 2000. Alip ke, shukran, shukran, mɛnh nyanke. Ee yen ku wabɔ, athiëŋ duɔ̈t ya wën kɔc. Baba, ba luel mɔ̈r. Ee yen, raan kääc tënë, ee mama diä. Ku ke Yeah, wo jɔ thok ke wo mïth ke nyïïr ke cït ka daap. Wala thiek. Ayek buɔt tïŋ ke flower ye dhiëëth. Wek cä ke muɔ̈th wek kɔc ëbɛ̈n ë wol ë cï tënë. An cï piɔ̈u miɛt wek ë mïth ke bouquet. Le wok. Wek cä ke muɔ̈th rin ke Yecu. Rin ke Yecu. Kë kääc arëët tënë, ee të cïn raan thiaak thïn, ke yï kɔc ë Kenya. Man Adau, ee nyan wac, ee nyan adï, adï në Malɔu. Ku aye yen kë ye kɔn ŋɔ̈ɔ̈th wën tënë kë ca kɔc ë man yen Adau. Ku kë jam kɔc aliel ë rin kë Pakɔu. Ke jam kën thïn ë kööl. Adau ë man yen, na ma jɔl Adau na jam aguët. Ku yen acɔl Adau, Adau Biöör Abï. Awo, wo, ku atë jam kɔc thïn, acï kɔc wal ë, jam ë kɔc ë thïn. Mata. Athiɛɛi nyan bï kë bä ya tënë, tiŋ wën wac. Yïn ë mamuɔ̈th rin Yecu. Ku yïn ë bï dhiëth, ka piɛth piny. Kë bï ku tënë athiɛɛi, yen ka bï wo mɛnh mɛnh. Athiɛɛi bï. Kan acï piɔ̈u miɛt ë kɔc tɔ̈u Nairobi. An abɔ̈ nhom ëkööl wäär aka ba lueel, wek ba ke lɛc wek kɔc ë Nairobi. Cieŋdun aca nhiaar arëët. Dɔm ë diäär, dɔm ë wɛ̈ɛ̈t thii, cieŋdun abï ke cï cieŋ ɣɔn Khartoum. Ka ca piɔ̈u miɛt ë raan ë kaar ba jam yï ba kɔc ke Nairobi, ba ke leec ke miɛt. Shukran. Aca ke yen lɛcdun, aca ŋic lɛcdun. Acïn atek thok, yen ë të jam yï wek, kudun aya ke looi bɛ̈n, ë piɔ̈u bɛ̈n. Akë din bɛ̈n. Alɛl kë ya tɔ̈ tënë, athiɛɛi, yen ë ba gam, athiɛɛi waŋ ë lec, yen ke ba yiɛ̈n week. Ku kë cä lieu thok, cä lieu thok alï ke diäk. Kai cash. Wala lai cash money. Akuath ke ka kua acie ka dɔm. Ka wut Anyaŋ alɔ ke cath. Nyaŋ wut Ayual, ja nyaŋ wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Bï ku röl Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Yen kënë Kɔŋɔ̈ɔ̈r dië. Raan bɛ̈n ëmɛn, yen wä thik ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r raan rɛ̈ɛ̈r piny tïŋ wek kɔc kɔ̈k. Ku kënë ee tiŋ wën kënë den. So, ke wek wä thik ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r raan dundun, bï jam. Bäk jɛ tïŋ ŋa cï raan jɔ gɔ̈r. Aa ɣöt bei ke nyan Kiir ke ka bɔ̈. Aguër. Wek lääu, bäk bɛ̈n. Bäk tïŋ wän mäthun, bäk bɛ̈n door. Bäk nyuɔɔth. Ën wään thɛɛr cï wek ke nyuɔɔth. Wek thii acie bɛ këda kënë ni jam bäc. Wën lueel ke, ee ke diäär kuɛɛr ëbën, ku moc tök ë jɔ bɛ̈n bä bɛ̈n la ya moc tök bï la jam bï rɔt. So, ee kënë ke cï lueel ënë. Aluk bɛ̈n, kë cɔl thiëëk ku dɔ̈ɔ̈r, ai bɛ̈n. Ke kënë rɔt looi ya. So, ade raan tök cä thiëc wën piny ku jal lueel, baby shower ye looi mɛnh kaai, wala ye looi mïth ëbën? Go lueel aya mïth ëbën. Go lueel tiŋdiɛ̈ jɔ kuɛth yen dëŋ ba jɔ cɔl ke luɔi. Lueel agut bï ya looi na rou, ka ba ya looi na rou. Ee kë cä lueel kën. So, wek Duken, wek cuk lec arëët. Kë cuk wo lɔ bï pɔ̈l ënɔŋ week, ee kë ya we dhïth nyïïr cï nyääŋ keek. Kënë acuk wo bï muɔ̈n ë lɔ Duken. So, ke bï thok jam, ɛn cï jam arëët. So, tiŋ wän man, yïn dhiëth apiɛth, piɛl guɔ. cɔl de, aca lueel wën. Yes. Akuany kuany ayuel, cɔl cï ye cɔl adun nɔm, aya lieu thok alip ke rou mɛn kan. Ɛn Marɛth, Marɛth Malual Wuɔɔr. Yïn ca lec arëët tiŋ mɛn kan. Ë raan raan kɔ̈k. Yïn ca lec arëët Makur, tiɛŋ muɔcde. Wek ca ke lec cït kadäk. Raan kënë aca lec guëër cïn guëër. So, acïn kë dït bï a lueel wek kɔc kɔ̈k. Because kë tɔ̈ thïn ë miɛt piɔ̈u. Na cï Nhialic raan ku cï a kony, ke kënë aye kɔc piɔ̈ɔ̈th miɛt. So, nyankäi ku nyankäi rɛ̈ɛ̈r kenë yïn wek mïth bial guɔ̈p. So, cuk kuɔn cuk ke bɛ̈ɛ̈i tënë, abï ya thiɛɛi, wek cï ke bï kɔ̈k miɛt të lel wek käi. So, Nhialic ke ke wek, wek ca ke lec. Ee yen, ku nya cï ɣɔ̈k ku nyin bï bɛ̈ɛ̈i tënë, yen ke nyindan bï jɔ bɛ̈n ke nyin akïm ku wok kɔc ke Duk. Yen ee nya Flower, ku nya Flower në raan acï paan Duk. So, raan bï bɛ̈n tënë, nyin nya Flower. Din bï juɔt. Pɛɛi ŋuan, ku bï baai ke pith. Nyin ka cän jam ënë aye nyin panda wïc ɣɛn man acï thok, but nyin cän jɔl abënë mɛnë, ee nyin baai. Cu ɣɛn raan kääc tënë cɔl Adaŋ Deŋ Dau, ɣɛn Ayual. Ku ɣɛn cï thiaak Kɔŋɔ̈ɔ̈r wundït. Din ëmën thiin ya tääu ë kɔc kuɔ. Kɔŋɔ̈ɔ̈r acie jur kuany. Ee thiëëk diäär cï wook ëmën ke wok an cie. An rɔ yök an kääc, cak kënë ɣɛn. So Kɔŋɔ̈ɔ̈r ee thiëëk diäär thöŋ ke, diäär dït. So ku bɔ̈ ku jɔku thiëëth aya dɛ̈ nyïïr cï keek. Nyïïr ke man thiin cï bɛ̈n thïn ku nyïïr rɛ̈ɛ̈r piny. Ë nyïïr ke wek kɔc kuɔ ke nyïïr can jɔ rɛ̈ɛ̈r paan Kɔŋɔ̈ɔ̈r thïn. So jam dï cï bɛ̈n, aya dai luel an man ë nyïïr ke first class. Because ɛn cï thiëëth an ë nyïïr ke ke diäk. Ku nyïïr aya në nyïïr ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r bɛ̈n të cï ke thiëëth yïn bɛ̈n, aya ke thöŋ nyïïrkë. So wek nyïïr Kɔŋɔ̈ɔ̈r, wek cak leec nyïïr bɛ̈ɛ̈ikë, ku wek nhiaar keek, këdun ë ca nya rɛ̈ɛ̈r paan Kɔŋɔ̈ɔ̈r thɔn. So raan cä yen nyin ë kööl aca leec, cän pian alɛɛc wek kɔc kuɔ, wo diäär piny, acïn bï ye kɔc dac jam thïn. Ke riɔ̈ɔ̈c cï man ë kɔc jɔ nɔm, man acï bɛ̈ny de cï tënë. Ke yïn jɔ pïïr amath acïn dhaman yen be wo jɔ pïïr. Wo cï thöl aa diäär dït man. Bä na cie kɔc ë cɔɔl ama cï yïn ë can. Ke yïn cï piël, yïn jɔ tɔ̈ kï riɔ̈ɔ̈c guöp. Pan ëmɛn wo cï gup ë riɔ̈ɔ̈c na luel ë diɔ̈ɔ̈r ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r diɔ̈ɔ̈r dït abɔ̈ ku cïn diäär dït kuɔn cï bɛ̈n ke wo yök röt. Lok jam. Can dït ëbɛ̈n amath aya. So wek diäär dït ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, wek cak leec arëët. Nhialic en wek cak wo yen ë can kën ke wo ye diäär thii. So wek cak leec, ku tiŋ thiin raan yen cï mɛ̈r wo yic ëköölë, yïn ca loor manë. Paan Kɔŋɔ̈ɔ̈r ee paan piɛth arëët cï man cïn e tiëŋ wo guur. So yïn, yïn bï rëëc cï mandan tɔ̈ wokë, ee paan amiɛk arëët. Acie paan ë ŋic ka ye wau ka yuɔ̈ɔ̈m aŋö, yïn ë röör apiɛth. So yïn, yïn cuk loor ke we ye diäär thii ke wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ke we ye diäär ke rin ye cɔl Manyaŋ Kɔŋɔ̈ɔ̈r. So yïn cuk loor. Ee kënë yen ca jɔ bɛ̈n kɔc tën aguɔ tiŋ thiindan yen cï bɛ̈n wo cök. Aguɔ bɛ̈n loor. So wo cï piɔ̈u miɛt arëët ke we ye diäär Kɔŋɔ̈ɔ̈r, diäär cï bɛ̈n ku diäär kën bɛ̈n. Ë tiŋ thiin cï mɛ̈r wo yic ëköölë. Tën aye run ëbɛ̈n ama pɛ̈i ku thiëëk we kɔ̈ɔ̈th ama bï nɛn diäär mɛ̈r keek, ka ye we piɔ̈u miɛt. So yïn cuk loor Nyankiir, ku ɛn acï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Ka ya cɔl jam tun. Adau adhil flower. Ku kë thiin yen ë gum ŋɛn ëlë, ee kë flower. Gum acuk ku dai pan ma kë dït tɔ̈ rɛɛmic. Jɔ wek lueel ɣɛn adhil tui, ku ka kë thiin flower kë yen jɔ ŋuny ŋuny. Aman man nya flower, an kɔn nyin ë dukic, yïn ca yïn alip mama. Ee yen wek panda, ɛn amom arëët ë duken. Ee yen të bï dhiëëth ë mathïn. So, ka cɛn run, anɔŋ kë thiin ë duk. So, panɛɛda an ya proud arëët week. Ëmɛn wo cï ku cal wo nyan ë mat, wo cal ë kuat. So, ɛn, an proud arëët, an mɛnh nyan ë duk. Nyarueŋ Dukaar. Dït ë cɔl Pareŋ. Mama dït ë cɔl Nyankuer Rɛŋ. Dït rëër thïn. Na ye kuɛn Bible. Ee, yen a wek cak en mɔ̈ɔ̈r bï wek kɔc cï guiir tënë. So, ë raan kääc në wenïïm tënë ye kööl an ë cɔl Arɔm Kuɔ̈r Ëlɛ̈m. So, an cï dhiëëth Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku an cï thiaak Kɔŋɔ̈ɔ̈r. So, wok aa kɔc cï ke gɔ̈ɔ̈r nïm plot, wok kën bɛ lɔ bï Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ku nyin jal kɔc thïn man ë köölë. So, an, ka ye man atïn Dɛ̈u Deŋ ë Deŋ. So, raan looi baby shower de mi ë köölë, ee tiŋ Manyaŋ Deŋ ë Deŋ. Athiɛɛn Nhialic pïïr, wek cä ke bɛ muɔ̈ɔ̈th again. So, ë raan kääc tënë, an cɔl Ajak Jɔŋ Kuir, Kɔŋɔ̈ɔ̈r, paan Agör, ënë të cïn ya dhil thïn. Yɛn ke tiŋ Bol Majök, Bol Deŋ Biöör. So, raan looi baby shower de ëköölë, acäk piŋ nɔm an atïk ë yï, ë Nyankiir Deŋ Yuɔɔl, ë tiŋ wëndiɛ̈, tiŋ Manyaŋ, Manyaŋ Deŋ, Deŋ Diŋ, Diŋ Duɔ̈ɔ̈r. So, ë yen ë tëde kan kënë. Ke wok tënë wën man atïk ë yï, ë nyin paan Akol Atim, yen ka luui represent. So, Nyankiir Deŋ Yuɔɔl, yïn bï teem riɛl Nhialic, Nhialic abï tök kenë yïn. So, athiɛɛi paan Akol Atim kë gɛ̈mku yïn tënë ku ye paan Alaŋ Wiɛɛu, yen Ajak Pajïïr. So, ee yen kë gɛ̈mku tënë, ku ye Padöör, ku ye wun Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku ye Tuï ëbën, ku Dukiɛɛr raan bï të guiir ëbën, ee yen agɛ̈mku yïn. So, kë thiinda dhuk tënë, ke bï ŋö dɔm cin. Ee yen ka cï bï wo bɛ la thïn wek kɔc kuɔ. So, alɛɛc, yen acïn mushkila. Bɛ gam wek, ku ɛn ë kun, ɛn ë raan de piɔ̈u miɛt ëpith. Because ɛn a man bɛ̈n pan Akol Atim në keek. So, ku na ne kɔc cï bɛ̈n bï cök yïn raan cï yïn piɔ̈u miɛt, ba kɔc në këpiɛth cït kënë. So, aya lueel athiɛɛidu, ku jɔ athiɛɛida ku ye pan Akol Atim, abuku mat yic ëbën, ku Nhialic abï tök kenë Nyankiir Deŋ, ku abï thïn në pial ë guɔ̈p. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek cä ke muɔ̈ɔ̈th ëbën, wek kɔc cï guiir baby shower. An cïn jam arëët, an cɔl Adeer Deŋ Awuɔɔr Adeer, an mɔny Nyarweŋ Palual. So, kɔc bï jam aa kɔc bï dɛɛr ŋɛɛr ëmën thïn. So, Nyankiir, ë mïth pial guɔ̈p ë bɛ̈ɛ̈i. So, yïn bï ba lueel kënë. Athiɛɛi Nhialic pïïr, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th ëbën, wek wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku jɔl aa kë cï guiir ëbën, ku jɔl aa wɛ̈t cï bɛ̈n ɛn. An mit piɔ̈u arëët, ca bɛ̈n ë kë cït kënë yic ëköölë. Acan alë ba lueel ë cieŋ jɛn Nairobi tënë, yen ë baby shower tueŋ cï röör looi kek atɔ̈ thïn, ku ayan piɔ̈u miɛt arëët. Nyan thiin ë cɔl Nyankiir, ë nyan wälë. Ɛn ë cɔl Deŋ Adeer, Deŋ Akɔl. Ɛn wën aa lor kut Ajak. Aba lueel aya, acan na lueel, le kuan le agak arëët. Palual. Kek aa yen cä gak. Yïn Nyankiir, ë kë piɛth arëët. Cuk bɛ̈n baby shower du ye köölë. Ku mɛnh kën abuk ya nɛn, rëër wun Nairobi tënë. Ku wek wël Palual. Thiëëc Nhialic pïïr. Yen kë tueŋ kë ba gam alɛɛc. Kɔc ba kɔn lec tueŋ ë wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Kɔc min cï wo luɔɔi këde nyan kɛ̈nda. Wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët, ku wo ye wɛ̈t ke Palual, ku wek lec cök kek arëët. Të nɔŋ raan cït Nyankiir, kam cï wo nin ë kuatic, kɛn wël liu. So, kɔn cï piɔ̈u miɛt, nyan wän mäth, cän bä bɛ̈n këduc. Ya ŋɔ̈th, yïn bï tëë pial guɔ̈p, ku Nhialic abï tök kenë yïn. Ɛn cɔl Col Kuɔl, ɛn muɔny Palual. Rinkun wa ku jɔŋ dït lajik. Ya, kë tueŋ alɛɛc, ku jɔl a happiness. So, by the way, kë kɔn tɔ̈, wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r aa kɔc cï yic thiaak arëët ë pïïr Nyankiir yic. Ya wën, because especially paandu kë ye nya, ku ye këdäŋdu, në kë piɛth wën röt looi ke këdu, ku ye kɔc kenë yïn, ke paandu anhiaar yïn. Nyankiir ye nyin tïït ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku mïth ye ke dhiëëth, ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r abï nyin aa tïït keek. So, ɛn cï jam arëët, because aya tïŋ time acï wo ku cïn ka kek le buk ke lueel, alɛɛc bas ë yen le buk lueel, ku Nyankiir, aya wël ɛn kuatic, or kuatic, Ɛn kuɛɛrë. So, ë lueel, na ba history, ë lueel ë Lek, ku Rum Ajök, Rum Ajök Akɔl, ku Lek, ai wek ka kuɔl awuc, ai ke nɔŋ Palual. So, ɛn raan ka yök nïm tënë, ë de cɔl Akɔl Deŋ Kök. So, ɛn bï kɔc tɛ̈n, ku yïn Nyankiir, ke mɛnh wëndï, yïn bï dhiëth në pial guɔ̈p, athiɛɛidu abï tɔ̈ kenë yïn, ku yïn bï dhiëth në dhuɔ̈k ke dhorou, ku nyïïr ke dhorou, mïth ke thiëër ku ŋuan abä guiir, ku wun ku wac jɔŋ lɔ yïn. Ɛn cï kɔc tɛ̈n rin wun ku wac jɔŋ lɔ yïn. Athiɛɛn ë thii. Ɛn ë cɔl Kacuɔl, Kacuɔl Deŋ Riɛŋ, Kacuɔl Bɔŋ Jök. So, ɛn ë mony Nyarweŋ, Palual. So, yen amit piɔ̈u arëët në ye köölë, ku kë yan piɔ̈u miɛt. Yen wun Nyankiir ë cɔl Deŋ Yak, ku jɔl a wäär Deŋ Duat. Aye kɔc ke waar tök ë ka nɔŋ arëk yiic. Keek akën kaŋ puɔ̈u jɔt en yic, athiɛɛk ke diäär piny, ke jɔ naŋ yï man Nyankiir ku maam. So, agut bï dhiɔp. So, na ye kööl ë kɛn cï kënë cä ram wun ë Nyankiir, ba tɔ̈ baby shower dec. Ku ye löŋ ye wär kɔc ke looi, yen ba bɛ̈n looi thïn. So, kënë tök miɛt ɛn piɔ̈u arëët. Thiëëk acï rɔt looi Juba, but ɛn cï miɛn wën man. Cause yï Lek atɔ̈ ke wɛ̈t ke tɔ̈ anɔm. Guɔ cïn puɔ̈u la ke yï wä. Na ye kööl ka ya mɛn cï jal aköl. So, ë tök ka piɛth arëët. So, yïn Nyankiir, blessing adït. So, wek ye mïth ke kɔc ŋuan. Wɔ lɔ bï röt thiëëc. So, kööl ë kööl athiɛɛi nɔŋ yïn. Yïn bï tɔ̈ pial guɔ̈p. So, ku yen anɔŋ din ba ket baden an jam nyïïr Palual. Nyïïr Palual ku Panhial, acï Thɔr Awuɔɔr aden cï ka lueel tueŋ. Lueel Thɔr Awuɔɔr lueel ë nyan cie tim cït ajɔny ë guet. Nyan Palual. So, na bɛ bɛ̈n ka ca lueel nyan Palual ku Panhial. So, I think really dɛ̈ ŋic ku en Paradiso. Ku yan athɔ̈ɔ̈ŋ. Ee këric ku këric ka ke thɔ̈ɔ̈ŋ keek. So, aca lueel adɛ̈ŋ ke nyïïr Palual. Nyuɔɔc, raan ke dït, bï nyuc kursi. Athiɛɛi cï bɛ̈ɛ̈i tënë, athiɛɛi dït kuɔ̈t, ku aca wɔ ca mit piɔ̈ɔ̈th arëët. Bɛ̈nde, Nyankiir, ee këpiɛth arëët, ku abï wɛ̈t ku bï wɛ̈t cï keek. Thank you, thank you so much. Wɛ̈t cï jak yï. Monday, yïn jɔ jäl ba la tënë Mary Gwen, jɔ duɔ̈k ka cuɔl buɔm cï. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Kaman aye päl awai, päl ku wok awai. Yeah. ba bɛ̈n, ka de cuk ka ye mɛn de. Aye däŋ nɔŋ raan thii yïn Patual, acï ŋa wɔ atɔ̈. So an lë ba ya feel free ku duö. Acï koor ya ka cï, sorry. So wa ca jal a nyuth yïn tiɛ, ka baby shower, yïn dï, yïn cï 2000, but aba looi because a baby shower. Athiɛɛi Nhialic piny. Ee mama dun ka cï wën yïn thïn. So, ku na tɔ̈ piny thïn, na ye piny wënde, ka cïn bï jɔ jam, ku ca le thou, yen aca le thou na yïn kueer. So, mama dun aye wo nɔm yen. Athiɛɛi Nhialic piny. So, raan kääc tënë, ee tiɛɛŋ mɔcdiɛ̈. Acïn bï jɔ kuɔ̈c tëde ku ca jɔ lieu thok. So, yïn tiɛɛŋ mɔcdiɛ̈, yïn aliu thok 2000. Aye, athiɛɛi Nhialic piny. Acol den Deŋ tɔ̈u tënë, ka piɛth bä bɛ̈n tënë. Bä bɛ̈n jam. Athiɛɛi Nhialic piny. Yen kë buk lueel aye. Kueth bä ma yï jɔ cï raan. Acïn kë lueel kedhie, ku kɔc aa tök. Malis, kɔc aa lɔ bɛ̈ny yic, na rɛl lɔ. Yen an cɔl Yäär Deŋ Ajäŋ, an dac cueek an thoi, an Palual. An tiŋ kɔn nɔ̈ɔ̈r ku piöödït Anyaŋ, an ma tɔŋ Juan Arɔk. So, an ee paan Nakuru, wek kɔc ke Nairobi, wek ca ke leec, wek ca ke loor. Nyïïn thii ciëën kë, Nhialic athiɛɛn tɔ̈ kenë week. Wo yiic ë wedhie, ë pial guɔ̈p. Nhialic akë tɔ̈ ke wo wedhie, kɔc cï lɔ bɛ̈n yï kɔc ŋoot, an cï kɔc cï tɛ̈n rin ke wun, ku wään ku jɔŋ dït ayic. Rin ke wun ku wä ku jɔŋ dït ayic. Wɔ cï Nhialic ë paan nhial acuk leec bï wɔ kɔc cï thaar bɛ̈ɛ̈i, ke kɔc leec ë Nhialic. Kë yï caar. So wɔ cï Nhialic acuk leec, acï wɔ ŋɔ̈ɔ̈r bï Nakuru, acï wɔ bɛ̈ɛ̈i piny Nairobi. Bɛ̈ɛ̈i Nairobi, ee yï rɔn cï kɔn bɛ̈n kööl. Looi baby shower, ë tiŋ Maruɔ̈ɔ̈r, Maruɔ̈ɔ̈r Kɔŋ Nyiɛɛr, ë nyan Deŋ Jök Dɛɛr, Deŋ Gäk Mabiëi. An cï bɛ bɛ̈n ye köölë, baby shower, tiŋ Manyaŋ Deŋ Arɔk. Manyaŋ ë cɔl Manyaŋ Deŋ Diŋ, ku wɛn ë cɔl Deŋ Thɔn Diŋ Duɔ̈ɔ̈r. Tiŋ dït bï tiŋ bei wur, agäk Manyaŋ, në ka bï tiŋ Duɔ̈ɔ̈r bei. Kɔc, awäk, bäk lum ya wek kɔc kuɔ ku time acï thök. Akɔc abï a jam kɔc ke thok muɔc, tɛ̈n na bä kë bɛ̈ɛ̈i jɔ cï kï gäu ka jul ë raan akëdäŋ. Ke ka luel yïn raan cï piny de ruɔ̈n, ku ka gäu ku bën. So rin kï ka kën ɛn acï thiaak kɔc ŋɔ̈ɔ̈r apiööc. An tiŋ Palɛɛr, an tiŋ paan Deŋ Malual. An man Malual bï jäl, ku jɔl ye wek paan Deŋ abï dït piny. Nyankeer, yïn cuk luɔi welcome tiŋ mɛnhkäi, mashallah, adït apiɛth. So kë ba bɛ̈i, ee kua Deŋ Duɔ̈ɔ̈r, wën ye Duɔ̈ɔ̈r akɔ̈l. Ke ka ba ke dhiëëth. Dukɛn ee wɔ piɔ̈ɔ̈th arëët, kän ke ba dïït dukɛn. Aa ke pial, ku yen adë wai wai de tɔ̈u tënë. Acol Yuɔn, Yuɔn Adeer, aŋic wo cɛmde atɔ̈ kenë wɔɔk, ke tiŋdan kɔn ŋɔ̈ɔ̈r. So Nyankeer, ayeku ŋic tɔ̈u wai wai de Acol Yuɔn, welcome to family paan Akɔl Atëm, yïn cuk leec, Nhialic kenë yïn. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Kë piŋ ba kɔn lueel aa rin cän cï kɔ̈ɔ̈c wën, lakin an cï ŋic bä dɔm an, ke rin ke yen. An ë cɔl Abul, Abul Maŋɔ̈r Malɔu, an cï dhiëëth Ayuel. Röördï, dhiëëth Kiir. Paan cï a thiaak thïn, an cï thiaak kɔn ŋɔ̈ɔ̈r, ku Biöödït Anyaŋ, an man acï Mayam Acuɔɔk. Man abä ya lieu thok alip ke rou, lakin acie nin yen ku acak gäm nin piɛthdiɛ̈ ëbën. Yen athiɛɛi Nhialic pïïr. Ee yen acï bɛ la dhuk tueŋ ëtënë. So, Acol Deŋ Diŋ tɔ̈ wën yïn tënë wek kɔc kuɔ. Yen ee nyan ca wok ke bɔ̈ paan Akɔl Atëm. Ana kɛ̈ɛ̈c tënë wën yïn kuɔny yïn cuk jɔ röt piny wo ë diäär ke wël thii. So, yen Acol Deŋ Diŋ yïn ca welcome 1000. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Raan Deŋ alëu bï rɔt aa thïn, ka raan ye wïc ë tiŋ thiin ye col ku ye malë. Rin ke wun wɔɔk jɔŋ dït lɛc. An cï rɔt mɔ̈u piny tïtï, because kɔc aa ke jï piny aa ke jï tënë. So, raan kac wɛ̈t nyin tënë, acol Deŋ Dït ë Maria. Kɔ̈k kɔ̈k ke cɔl acol Deŋ Dït Duɔ̈ɔ̈r. So, ai ke lïïu ke wun acol Deŋ Dït. An aa tiŋ nyin tënë wun man ke nyin atiŋ ka ye rɔt mɔ̈u piny. So, ku ë tiŋ wäl ë nɛɛr, acï thiaak anyiɛɛn. Wɛn acï thiaak ajuɔ̈ɔ̈r. Man ë man de ka lïïu ke. Rin ke Bɛ̈nydït. Kë tueŋ, wek rin dït ë ka bä ke lueel. Acï ke lueel wën, ë kɔc jam ëtën, lakin apiɛth bä ka ke lueel ë ɣɛn. Ɛn ë cɔl Col Deŋ Diŋ, ɛn ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ɛn ë Padɔl. Ɛn cï thiaak wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, wut Biöödï, Anyaŋ. Ɛn ë man ë bäny Deŋ Gabriel Akuɔ̈r. Acïn Deŋ ka ke wään. Kë yan lueel ya, acuɔth agak paandï, ye cɔl ë miöör. So, ë ke dït akën. Bä bɛ̈n ë jam dït, ke ɣɛn, an cï piɔ̈u miɛt, ku ɣɛn an cï nyin miɛt, ë bɛ̈ndu. Dhɔ̈ɔ̈r den ka cï kɔc bal, kakë acäk them, bäk bɛ̈n ye köölë. Bä gɔl jam wek kɔc kuɔ ke cï piny cuɔl, piny acï run, na ya luel cï cuɔl, lakin acï run. Ku na piny ke run wën, ke të ca ya lueel, bä ŋɛk aa leec nyinde, nyinde yic. Lakin abä maan can piny acï run. Kɔc acï thök ɣɔ̈lic, can kɔc ŋuan acï jäl. Bä gɔl wek kɔc kuɔ, ke lɛi, cïn këdït bä lueel, ke bä kɔc cï bɛ̈n bä kek leec. Lɛidiɛ̈ bï gɔl, të nɔŋ diäär ke paan ke Yol Adeer cï bɛ̈n. Kë yɛn ke kɔn leec, adeŋ rɛɛc cï rɔt looi wään ë kënë, anhiaar bï buk looi ke wo mit piɔ̈ɔ̈th wodhie. Lakin wään thëëi, adeŋ kë cï rɔt bɛ̈n looi. Kënë acïn diäär kɔ̈k acï bɛ̈n, ku diäär kɔ̈k acï döŋ. Yen wek kɔc ëbɛ̈n, wek ca kek leec. Woi paan tök, ana ye kë wën, ë kënë dɔm yom, ku cï rɔt looi kë cït kënë, ka kënë Nyankiir kënë të cï ku postpone. Lakin wään cï wo yom dɔm, ku jɔ kënë rɔt tɛ̈m thïn, yen acï wo yen bɛ̈n ca looi. Yen acïn të be ku luɔ̈i ɛn, ee kë cï Nhialic bɛ̈i. So wek ca kek leec. Märken Nyankiir kedhie, kɔc wën cï jäl, ku jɔl aa diäär ke wɛ̈t amäthken, tɔ̈u tënë, ku kɔc cï jäl, ku jɔl aa nyïïr ke Flower Girl, tɔ̈u tënë, ku kɔc cï jäl, wek ca kek loor, wek ca kek leec, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajik. Ɣɛn alec wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, man cï kɔ̈ɔ̈c kenë wook. Kɔŋɔ̈ɔ̈r acï bɛ̈n, acɔk kë jɔ jäl, ka kɔc ŋuan acï jäl bïk lɔ tɔc, cï dhaman bï ke bɛ rëër. Acak leec jäl. Cï ke cɔɔl jäl, ka ya ŋic acï bɛ̈n, aye athiɛɛiden acïk bɛ̈n wɛ̈t Nyankiir Deŋ Yuɔl. So kënë kë thiekic, ke we wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, we ca kek leec. Lɛi bï bɛ lɔ de rou, alɔ të rɔt palɛɛrda, paan ë Biöör Akuɔ̈c. Ku ka lɔ tëde kɔc kɔ̈k Akur Leek wën cï bɛ̈n tënë, ku jɔ adhiën Panyagoor, ku kɔc cï döŋ ke kën bɛ̈n. So adeŋ ka juëc dhal kɔc wek kɔc kuɔ, kɔc aa bec, ku kɔc ka tuany, ku kɔc ka deŋ ka dhal ke cï man rɛ̈ɛ̈c ë rɔt tɛ̈m thïn. Rɛ̈ɛ̈c na deŋ kë cï tïŋ ke loi, ë ka tëëm rɔt thïn. Cïn kööl en piɔ̈u bɛ miɛt. So kënë aya thiëc ë Nhialic bï wo bɛ päl alir, buk bɛ dɛŋ dhaman bï wo bɛ ya piɔ̈th amiɛt. So kënë alɛc keek acï lɔ baai, ku ka ca kek leec. Palɛɛrda paan ë Biöör Akuɔ̈c, wën cä jɔ Madiŋ bɛ̈n, aca kek leec. Yen ke tɛ̈n palɛɛrda, ye tɔ̈u Amɔ̈ɔ̈r Aguaŋ ëtï, payamdït cï lɔ luɛɛr, we lɛc keek, ke we wut Ayuään Mathɔndït, ku jɔ ya wut Anyaŋ, ke ka palɛɛrden maar adan ë Biöör Akuɔ̈c. Ɣɛn acï cäth në ku bath palɛɛr cï bɛ̈n ye köölë, wään cuk ke cɔɔl we wɛ̈thii, we ca kek leec, we ka ye këdan, we ka ye ca thiekic. Ku apiɛth bäk ke diäär thii, bäk kek ya support. Na cie Lual ë Nairobi tɛ̈n, ke kɔc aa bɛ̈n abï ɣɔn abï thiaak, lakin kɔc kɔ̈k aa dɛŋ mïth thii kor ka cï lëu bï ke nyääŋ piny. Ku köölë acï thiɛɛr në week, wek wɛ̈thii, yïn Deŋ Pɛɛi, ku Duɔ̈ɔ̈t Col, ku jɔl aa ka cuɔl, Buɔŋ Jök, we ca keek leec, ku Nhialic abï tɔ̈u kenë week. Ku jɔl aa week, we wɛ̈t ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r cï bɛ̈n, ku jɔl aa wɛ̈t ke Pathuɔ̈r ë wänmääth, wun cï jam ëtënë, athiɛɛi dït cäk yïn tïŋ wänmääth acï piɔ̈u miɛt. So week, we ca keek leec wedhie, ku Nhialic yen abï lɛi, lɛi piɛth yen abï gäm week. Aca lueel ë piɔ̈ndic, lakin Nhialic yen ë ŋɛk jɔ yïn kë ye cɔɔl athiɛɛi. Athiɛɛi abuk tek, Deŋ Diŋ, ku jɔl aa wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku wut Nyarweŋ, ku ye Duk ëbën, ku ruɛ̈ikuɔ abï tɔ̈u kenë wook. So, Nyankeer Deŋ Yuɔr, yïn bï Nhialic abï tek yic pial ë guɔ̈p, ku jɔl aa Dut, Dut Deŋ, Nhialic abï tek yic ayadäŋ pial ë guɔ̈p, ku jɔl aa kɔc kɔ̈k tɔ̈ piny ëtɛ̈ɛ̈n, abï Nhialic abï ke tek yic pial ë guɔ̈p. Ke ɣɛn acï bɛ̈ɛ̈r, malec, man Aluɛɛl aba yiën microphone, ku bï jam ke thiöök, because ën ee tiŋ dït de Padɔ̈ɔ̈r, ana den këde Padɔ̈ɔ̈r looi ke ke yen athiök en. So kënë aluel wek kɔckuɔ, we ca ke leec wedhie, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Pathou Wendy, jɔl aa kamaan cuk ke cɔɔl, ku jɔl ya wɛ̈ɛ̈thii. Wɛ̈ɛ̈thii acï piɔ̈u miɛt arëët, arëët akuɔ̈c ë ŋö ba lueel dhadu. Yen, mɛnh ye dhiëëth acie kë ya mɛnh nya ka ya mɛnh muc. Lakin kë piɛth cakë looi ëköölë, aya luel abï kɔc kaai ëköölë, mɛnh wä. Nyan wek ade duön cï bɛ̈n në wek ëköölë, ade piɛth arëët. An cï piɔ̈u miɛt, en kë cɔl baby shower. Aya yï diäk kun ë adë. Akënë ke tɔ̈u. Mɛn wään aye rɔt looi cï këde de diäär, lakin ë adäŋ apiɛth bï kɔc aa tɔ̈u cï mɛn cï we bɛ̈n. Occasion acï raan nɔm en. Kë cɔl kënë miɛt piɔ̈u, duëër ŋa bï bɛ̈n kenë athiɛɛi. Ayen kë cak looi ëköölë. So Nhialic kenë wek wël piɛth cak lueel. Yïn raan kën jam, yïn Nhialic yï piɔ̈u köölë, ŋö bɛ bɛ̈n, bɛ̈n ɛn baby shower tën bɛ̈n bɛ looi, ba jam. Ë lɔŋ wɛ̈ɛ̈r thii kënë. Ke wɔ ye diäär. Kë cï wɔ baby shower, kë cïn yen thiök thok, cïn yen kuɔn. Yen ayeku tïŋ ënë kë piɛth ye looi tënɔŋ week. Ë raan däŋ bï nɔm aye dhiëth ë adäŋ, aye bɛ dhuk nɔm thïn acän bï dhiëth. Däŋ rɔt adäŋ, ee raan cä mit piɔ̈u bï paande bï ciɛɛŋ ku bï mïthke bï ke dhiëth acän kë cɔl meth pïïr ë jël en piɛth arëët. Meth en ke ya dom ye tik ye com. Meth en ke yï määr kërë paan cï la thïn. So kënë aya piɔ̈u miɛt, ku wɔ yeku nhiaar, ku wɔ paan wën ënë wai wo thïn, ku lueel, lëk wo meaning de baby shower. Kɔ̈k aliu Bible yic, ku kɔ̈k kënë gɔ̈ɔ̈r nou. Lakin ayeku jɔ thaany, na la wo thiëc nïïm, cän këdäŋ ënë cï ye la bɛ̈n thïn, ke të yen wo la thiëc thïn, ayeku runy. Ayeku runy, ku yeku looi lɔ ya, ë cän bï looi, bï dhuk kuɔ bï ke com, bï ke luɔɔk. So kënë atɔ̈ ya, cakë röt cä lääu, atöŋ cï jɔ riɛl arëët. Miɛt piɔ̈u dït yeku jɔ looi, na yeku gɔl cï ŋö köölë ke piath, lakin acïn të bï gäk week. Kë cɔl raan koor ëbën acïn të ye gäk acän bï meth bï thaal. Ku na ye dhaman dɛ̈, ke yakë them arëët ye cän bäk ya lääu. Ee kënë en alë ba lueel. Ɛn acï diäär ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, aca keek leec arëët. Ai kɔc kenë wɔɔk, ku we wut Padɔ̈ɔ̈r, Nhialic kenë week paan Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Raan nɔm ba leec adë, Acol Deŋ Diŋ. Yen ë nyan moc paanden. Yïn Acol Kuɔt, acïn të daany yïn paandu, lɔŋdu ëbën aye looi piɔ̈ndu ëbën. Nhialic abï yïn thiëëc, ku cieŋ piɛth ca la looi paandu, yen ka ye kɔc ku lïm ŋot ke kuany cök, ku bïk yï bɛ̈n ca loi kaken. Acïn të yen alɛɛc jɔ yök thïn we kɔc kuɔ. Acol Deŋ Diŋ, alɛɛc jɔ cï bï thök. Acän kɔ̈k aa lɔ ke bɔ̈, ku ka ŋot ke looi kek piɔ̈ndu. Diäär thii awën cä ke tïŋ tën arɛ̈ɛ̈r kenë yen, ku ke yen ka kääc kenë keek. So ɛn acï piɔ̈u miɛt arëët tënɔŋ yïn, ku Nhialic abï ya tɔ̈ kenë yïn. Ɛn ke cɔ̈k kɔc cï cin mar wën ë keek. Ke kɔc kë aca ke leec adɛ̈n, wek kɔc kuɔ. Aca ke leec luɔi piɛth cïk Acol cï ke kuɔny cin ë köölë. Ee kënë, aye baby shower. Lakin ë adɛ̈, ee ye nyuɔɔth bï wo nyan thiin kaida yic buk nyuɔɔth. Cï mɛn tɔ̈u en ë nyan thiin, ee first time bï jɔ bɛ̈n paan Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku ke mɛnh paan Duk. Kënë acï wo piɔ̈ɔ̈th miɛt. Anɔŋ kɔc kɔ̈k ke paan Nyarweŋ lɔ bïk ye kuc guɔ̈p. Alë bïk kuc guɔ̈p, lakin cï Jɔk Deŋ Dɛ̈u man ɛn, ee man wël thii, ku aye wo piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët. Alë bï nɔm aa nyan thiin ye thaa thiin tɔ̈ wo wut tënë. Cie kë piɛth kënë, so alɛɛc cï nɔm wo wodhie. Wek kɔc ëbɛ̈n tënë, ku wek kɔc ë gam, awek cï energy dun wiir acäk gam. Nhialic kenë week, acïn këdï ba bɛ wau, cän ŋɔ̈ɔ̈n ëbɛ̈n acï keek lueel wën, këdï ye miɛt piɔ̈u. Yïn Nyankiir, yïn cï bɛ̈n paan ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, Nhialic abï tɔ̈ kenë yïn. Yïn bï ya man dï maŋän thön, yïn bï ya man atïlin. Jɔl aa kɔc kɔ̈k bï ŋot ke bɔ̈ ëtënë. So yïn, yïn cuk loor, mɛnhthiindan ba thiëëth, abï bɛ̈n kenë kɔc, kenë kɔc. Ke an cï piɔ̈u la yï mat tënɔŋ week. Ke acï lɔ maar rin cï, an cɔl Ajak Rɛ̈n Diɛɛr, an Kɔŋɔ̈ɔ̈r, apiɔ̈u lueel Palɛ̈k. Wɛn, an jɔ tiŋ mïth Padɔ̈ɔ̈r, an man Aluɛl Diŋ Cän Awuɔl. Man dï Mamɔ̈ɔ̈r, yïn ca leec arëët luɔi piɛth ca looi. Nhialic kenë yïn aca looi wään ku luɛɛl awok, wok bï jɔɔc yïn ëtï. Ana bɔ̈ jäl ke cï dɔc tim ku wo jël ku dɔm ë nyin kënë, ba tiam, yïn Nyankiir ke kɔc ë duk. Ee ka cuɔl la bï bɛ̈n, yen ka bï bɛ̈n ket. So, yen ke diɛ kan mɛ̈r ku pakai, wek ja cɔl asiwol ëbɛ̈n. So, kɔc wek cɔl abiaŋ Palual, acie rin parodi atɛ̈n. Kɔc cɔl diäär ke ka. Lady Kasi ka cuɔl Bɔŋgol, ɛn ka liep, ɛn ka Majak ya Makuɛya. Ye ja duɔ̈n Bol lɔŋ. ya promotion, cɔl rɔt ca promotion, DJ Dot, the whole mix master. Deŋ Bul. Adhiɔ̈ɔ̈k. An cï thiaak kɔŋ mɔ̈r anyaar, raan ë cɔl Dan Acuɔl. Amit piɔ̈u arëët ë ye kööl ë kɔc cï guëër. Abï bɛ̈n kën Nyankiir yic. Go ca cath ɣön yen, ka lëu ba luk keek këda wodhie në ye köölë. Ku të kööl dɛ̈ miäk abɛ ya këda wën yen. Kënë alë bän piɔ̈u miɛt week, ka ya ŋɔ̈ɔ̈th, yen të bäk ya looi käkun. Ka la bï Nhialic käk raan, ke juäi yɔɔk raan, Nhialic raan yen kë cï kë ye kɔɔr piɔ̈nde. Nyankiir, ya lueel athiɛɛi ke yïn, yïn dït ë pial guɔ̈p. Ayïn wook bɛ̈n wedhie wën, lakin ca bɛ̈n bɛ yïn, cän kë ye gam aye yök, rin ke Bɛ̈nydït. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Rin cï abä ke lueel, an, ë cɔl Nyankiir de Yuɔl, Nyarweŋ Palual. Ɣɛn ka cie kɔc ke nïïm määt tënë, an, tiŋ raan ë cɔl Manyaŋ Deŋ Diŋ. Acïn këdït bä lueel, an, cï piɔ̈u miɛt arëët, alɛɛc yen ka dhuɔ̈k week. Acïn këdï kë luɛɛl, acïn këdï kë luɛɛl, guɔ paandiɛ̈ ku paanda. Wek ca ke leec kɔc cï wek kɔ̈ɔ̈c ɣɛn. Ku aya ŋɔ̈ɔ̈th Nhialic paan nhial, abï ŋoot ke mat wɔ nïïm ë kööldɛn. Ku aya ŋɔ̈ɔ̈th abï wɔ ya mat nïïm käpiɛth ke cie kërac. Ku abï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Ku Nhialic abï we ŋäär bɛ̈ɛ̈ikun yiic në pial ë guɔ̈p. Amen. It's Bernardo on the beat. Yïn jɔ lor ë piɔ̈u mɛnh yen jai nhiaar. Du cieŋ nhial aca lony në pïïr jut cïn athiëëc ba ya pak kuat. Ee kë piɛth ba pak raan. Ba röör tïŋ ka yï wɛɛi mɛnhdu yï amit. Acïn kën apiath të nyiëc cak piny nɔm awär mɛnhdu. Tuɔŋdiɛ̈ aca miɛt piɔ̈u ba yï lor mɛnh yen jai nhiaar. Panduɔn ëbɛ̈n ku yï wuur ku mama duat të tïn ya. Welcome to the world, baby malaika. Yen ke piny de kuar kuɔn yïn cu lor ba mɛr awai. Welcome to the world, baby malaika. Welcome to the world, baby malaika. My name is Peter Teacher, happy baby shower day. Panduɔn ëbɛ̈n ë yï wuur ku mama duat të tïn ya. Welcome to the world, baby malaika. Yen ke piny de kuar kuɔn yïn cu lor ba mɛr awai. Welcome to the world, baby malaika. Happy baby shower day. Yïn ye pïïr diɛ̈ wïc acam ada yïn ë many ɣɛɛr piny ke ya yïn bu lor wo mɛth cɛ bɛ̈ndu na wai ye piɔ̈u nhiaar wo mit piɔ̈ɔ̈th bul du ka bï dɔm ë lup. Alɛc, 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 Nhialic ë paan nhial, Nhialic ë kuar kuɔ bɛ̈ndu piny nɔm acï rɔt tïŋ ë kënë cï thany thɛɛr ke raan ëbën bï kɛɛr abï cïn bï ɣɔɔr ë tiɔm nɔm. Piɔ̈nde nhiëër ë mɛn diɛk abä kuɔny bɛ̈n. Alɔn ëbɛ̈n ë yï wuur ku mama duat të tïn ya. Welcome to the world, baby malaika. Yen ke piny de kuar kuɔn yïn cu lor ba mɛr awai. Welcome to the world, baby malaika. Welcome to the world, baby malaika. My name is Peter Chicho, happy baby shower day. Panduɔn ëbɛ̈n ë yï wuur ku mama duat të tïn ya. Welcome to the world, baby malaika. Yen ke piny de kuar kuɔn yïn cu lor ba mɛr awai. Welcome to the world, baby malaika. Happy baby shower day. Yïn ë piath ë mɛnhdun ca dhiith. Yïn ë riëëu të cïn manydu keer bï bänydu cïn ë thok ë cï liɛɛt de bar. Yen ë ka yen ë lɔ̈ŋ Nhialic ca tek ayic bï mɛn bï ɛn kɔc në dhiu biɛny ŋa piny ka yen ë ruaan. Na cɔl akɔ̈l kë yïn dɔŋ piny nɔm ë mɛn ca dhiith. Panduɔn ëbɛ̈n ku yï wuur ku mama duat të tïn ya. Welcome to the world, baby malaika. Yen ke piny de kuar kuɔn yïn cu lor ba mɛr awai. Welcome to the world, baby malaika. Welcome to the world, baby malaika. My name is Peter Chicho, happy baby shower day. Panduɔn ëbɛ̈n ë yï wuur ku mama duat të tïn ya. Welcome to the world, baby malaika. Yen ke piny de kuar kuɔn yïn cu lor ba mɛr awai. Welcome to the world, baby malaika. Happy baby shower day. Victoria Nyateng Maŋuak. Arɔŋ Malith nyan Panyaŋ, yïn ye dïn baby shower. Yen wɔ Nhialic cɔɔl, mi nyan awunde, ca dhith ke pial guɔ̈p. Tik ëbɛ̈n ë cun ë kuakic, nyan diäär ë lɔŋ ë kuakic, Nhialic madhɔl ca ɣa lok, ba naŋ nyin jë, yen ba ya leec akäl cïn ke pïïr. Yen ka yen ë wok bɛ̈n, buk bɛ̈n man ë tuk, në kë cie röl ë lɔŋ buk piny nyan ke. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen bï ku, buk bɛ̈n mat ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen bï ku, buk bɛ̈n mat ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Bï däŋ ë ke raan kuɛl ë biöör Makuëi, ë muɔlë, cï dhuk të rɔt bï, den ë cuël ba cï ke waan, ku bï tëde ŋic. So, ka ka bï gäm. Thiëëc Nhialic pïïr. Të juëc acï jäl. Raan cït Adhiëŋ Akol Luɔ̈l acï bɛ̈n wën, but ɛn ë rɛ̈ɛ̈c cï rɔt bɛ̈n wek acï dhuk baai. Kë kɛ̈ɛ̈c wɔ tënë, ë can bï Nyankiir ya dɛ̈t, ago ŋic that anɔŋ nyïïr bɛ̈ɛ̈i ke tɔ̈ në Nairobi tënë. Ai wɔ kë nyïïr bɛ̈ɛ̈i tënë Nyankiir, yïn ë nyan paandiɛ̈ ya dɛ̈t, ku ɛn ë nyan paandu. Wɔ nyïïr ke Padɔl wɔ cie kɔc ril nyïïr këda yen jam. Ana ca wuɔ̈ɔ̈c, ka luel ku aca wuɔ̈ɔ̈c. Ku thaarku kuïn ë tök, ku camku tök, ku rëërku. Kuïn ë tök, ku camku tök, ku la pïïr tueŋ. Wɔ ye very simple, yen ke pïïrda kan kën wɔ ye very, very simple arëët. So thank you. Wek kɔc cï bɛ̈n, në rin nyin nyïïr ke Padɔl yic, we cuk ke leec, ku we cuk welcome, we flower girls. We cuk ke leec, ku yïn Nyankiir, yïn bï dhiëth ë pial, ku yïn bï Nhialic abï tek yic ë pial. Kë thiindan cuk bɛ̈n, ke we nyïïr ke Padɔl abï we dɔm cin. Raan dɛ̈t ka cï tën Adut, ee tiŋ ë mɛth ë monydiɛ̈. Raan ë cɔl Dan Atuɔl acï kën monydiɛ̈ arëët. So, an cï piɔ̈u miɛt can tɛ̈ tïŋ në ëköölë, wän cï lɔ Juba ëköölë ku wɛ̈ɛ̈t ku röt. I'm so happy can tɛ̈ tïŋ në ëköölë and welcome to Kɔŋɔ̈ɔ̈r. So, acï kɔc tɛ̈n, wɛ̈t ɛn gam, abuk ja gam. Wek cuk ke muɔ̈th, wek cuk ke loor. Wo wek nyïïr ke Ceka, ku yïku duk flower, yeku nyïïr ke Akuti, yeku nyïïr ke Duŋ Liɛɛr, wo nyïïr Duŋ nɔm tök, wo cie nyïïr Duŋ nɔm tök. Yïn Nyankiir, kë cuk yiën yïn ëtënë, acie kë dït, but abï ruääi abï juaar. Ku kënë, acuk thiëëc, mɛnh ba la dhiëëth yen, abï mïth ke bï dhiëëth ë kɔ̈k, abï ke tääc yen. Ɛn aa raan jam tën, ɛn ë cɔl Agan Malual Deŋ. Ɛn aa Nyarweŋ, ɛn Palual. Ku ɛn tiŋ dït awɛc guɔ̈p. Yen ë të tääu athïn. Nyankiir ma tɔ̈u ɛn ë nyan ŋal. Ku ë nyan ŋal. Wo mïth ke nyïïr thoi wodhie, ka cie ka cuëëk abac, wo mïth ke nyïïr thoi, wo ni ye. So yen ë nyan ŋal. Kakë aba ke dɔm dɔ̈ɔ̈r. Kakë abï cä gɛ̈t yïn. Na ku thɛthɛɛr wadë. Piŋ apiɛth akɔ̈l wala abï kum, abï kum cï lɔ, ɛn yɔn de wun aŋɔdït. Jiëŋda ku bï piɔ̈ndu miɛt atiɛɛn, piny acï cɔl run de yɔn ŋɔ̈ɔ̈r ë bä run de tënë. Arëë piɔ̈ɔ̈c ëtök thok ëkööl dɛn ku kööl töŋdiɛ̈ du lɛn miäk. Piŋ ayï waraŋ aku ku kɔ̈ŋ de dït kënë. Jur raan ë ka jur wëër ya, acie guur ënë, acie dhɛɛr ku ka cie ya, ka mïr ë lu nɔm jɔ̈ɔ̈ny. Adhuɔ̈ŋ töŋ ayual waraŋ bɔ̈, wun de yual. Chai! Piɛŋkë piɛth! Senior de Jairo, Deng Pei, Granu Promotion, DJ Gran, Tɔŋ Lɔ Nɔm Rɔm, Rɔm, Promoter Kidero, Kidero! Dream Production. Wär ma diöör pan yaŋ ma bɛ̈ɛ̈i ya tïŋ ma ba biɛc ke ya nɔ̈k tur wa ɣet dɔc ayual ma thɔndït. Ajaŋ de tui, ke cïn atek thok, akuɛŋ töŋ ayuɔ̈ɔ̈r. Wä wä jur pan yäŋ abɛ̈ɛ̈i ya tïŋ nɔm ba biɛc ke ye nɔɔk tur wä ɣet köc ayual mathɔndït. Ajäŋ de kur kur ayuel aye kuɛr cieŋ piɛth den yen kɔc loor kedhie. Wut ayual atim na tiŋ wën kum ë dac rɛth tui, ke cïn atek thok, akuɛŋ töŋ ayual. Wä wä jur pan yäŋ abɛ̈ɛ̈i ya tïŋ nɔm ba biɛc ke ye nɔɔk tur wä ɣet köc ayual mathɔndït. Ajäŋ de kur kur ayuel aye kuɛr cieŋ piɛth den yen kɔc loor kedhie. Wut ayual atim na tiŋ wën kum ë dac rɛth tui, ke cïn atek thok, akuɛŋ töŋ ayual awaran buɔt. Ayual acï röt piŋ në nhiër ke ka cïn cïn amal. Wut pa jiɛɛk, wut pa wir, wut pa ni yak, wut röt diɔ̈ɔ̈r, abï ŋa ca luɔi piɛth ni nhiaar ɛn. Ayual ë jɔk cɔŋ alak jɔk aruk kɔn atem gɛrɛ, atem rɔnda dɔkɛɛc. Kua wir tɔ wir la wir adeŋ ke col mïth cï dhuëëŋ diɛc apiŋ. Jali wä mu ayual wut ë, mu ayual wut ë cïn piɛth ku kuan ë piɔ̈u yam bɛ̈n acïn in dɔk yandɛ. Ënda yɛn ayual nhiaar ë, ku kɔm ayual ayïn cath nɔm la wïc ke cï raan të lin ë nhiër ayual ë pïïr rɔm nɔm nhiër ë col piny cï thɛk. Aŋa dɔk wun ayual mathɔndït, wɔ cï ler jur pei. Jali wä mu ayual wut ë, mu ayual wut ë cïn piɛth ku kuan ë piɔ̈u yam bɛ̈n acïn in dɔk yandɛ. Ënda yɛn ayual nhiaar ë, ku kɔm ayual ayïn cath nɔm la wïc ke cï raan të lin ë nhiër ayual ë pïïr rɔm nɔm nhiër ë col piny cï thɛk. Aŋa dɔk wun ayual mathɔndït, wɔ cï ler jur pei. Wëŋ ë liɛp akɔ̈u, akɔ̈u ma ayual, ɣɔr acï rɔm pɔŋ bärɔm. Leŋ ë liɛp akɔ̈u, akɔ̈u ma ayual, ɣɔr acï rɔm pɔŋ bärɔm. Leŋ ë liɛp akɔ̈u, akɔ̈u ma ayual, ɣɔr acï rɔm pɔŋ bärɔm. Leŋ ë liɛp akɔ̈u, akɔ̈u ma ayual, ɣɔr acï rɔm pɔŋ bärɔm. Leŋ ë liɛp akɔ̈u, akɔ̈u ma ayual, ɣɔr acï rɔm pɔŋ bärɔm. Jali wä mu ayual wut ë, mu ayual wut ë cïn piɛth ku kuan ë piɔ̈u yam bɛ̈n acïn in dɔk yandɛ. Ënda yɛn ayual nhiaar ë, ku kɔm ayual ayïn cath nɔm la wïc ke cï Thank you. Can atɔ̈ yom, ku ba col Diŋ Mamɔr, ku de wun ë Diktor Akɔl Diŋ. Dundhian in ba ka yï jɔc jɔny, ku ba ka wut ba dɔl. Ŋic cäŋ awär ba ya gɔ̈ɔ̈r, ya kuɔl adïn jɛn ë dɛ̈u Deŋ Mayɛn. Ŋic cäŋ ë kɔɔr atil in Deŋ aca jɔ yɔu ba dɔl ë Diŋ ëbën. Ku la Diŋ Akɔl ma gɔm ku col atem jɔŋ, ajaŋ jal awol cal can atɔ̈ yom. Ku ba col Diŋ Mamɔr, ku de wun ë Diktor Akɔl Diŋ. Dundhian in ba ka yï jɔc jɔny, ku ba ka wut ba dɔl. Ŋic cäŋ awär ba ya gɔ̈ɔ̈r, ya kuɔl adïn jɛn ë dɛ̈u Deŋ Mayɛn. Ŋic cäŋ ë kɔɔr atil in Deŋ aca jɔ yɔu ba dɔl ë Diŋ ëbën. Ku la Diŋ Akɔl ma gɔm ku col atem jɔŋ, ajaŋ jal awol cal can atɔ̈ yom. Ku ba col Diŋ Mamɔr, ku de wun ë Diktor Akɔl Diŋ. Dundhian in ba ka yï jɔc jɔny, ku ba ka wut ba dɔl. Ŋic cäŋ awär ba ya gɔ̈ɔ̈r, ya kuɔl adïn jɛn ë dɛ̈u Deŋ Mayɛn. Ca dɛɛu cɔ jël, ɔr maiwa, ca ɣɔŋ nɔ toc. Ku da thur guny weŋ. Ca dɛɛu cɔ jël, ɔr maiwa, ca ɣɔŋ nɔ toc. Ku da thur guny weŋ. Ca dɛɛu cɔ jël, ɔr maiwa, ca ɣɔŋ nɔ toc. Ku da thur guny weŋ. Ca dɛɛu cɔ jël, ɔr maiwa, ca ɣɔŋ nɔ toc. Ku da thur guny weŋ. Ca dɛɛu cɔ jël, ɔr maiwa, ca ɣɔŋ nɔ toc. Ku da thur guny weŋ. Ca dɛɛu cɔ jël, ɔr maiwa, ca ɣɔŋ nɔ toc. Ku da thur guny weŋ. Ca dɛɛu cɔ jël, ɔr maiwa, ca ɣɔŋ nɔ toc. Ku da thur guny weŋ. Ca dɛɛu cɔ jël, ɔr maiwa, ca ɣɔŋ nɔ toc. Ye cieŋ kɔɔr atil in Deŋ aca jɔ yɔu ba dɔl ë Diŋ ëbën.